viewers. Welcome to Ajak Gong Media Productions for Majok Kuot Chok family reunion. It was a momentous occasion when the Majok Kuot Chok family from Australia met the Kuot Chok family from South Sudan for the first time. Two families had been separated for many years. The Australian Kuot Choks were warm and welcoming, and the South Sudanese Kuot Choks were overwhelmed with happiness at finally meeting their long-lost relatives. The meeting was a joyous occasion, and it was clear that the two families had a lot in common to celebrate. There was a huge jubilation, traditional singing and dancing from Bor Airstrip to the welcoming home by Anyidi Payam women. They shared stories and laughs, and they promised to keep in touch from now on. It was a heartwarming moment, and a reminder that even though we may be separated by distance, we can always find ways to connect with each other. Enjoy. This is your grandmother. This is your uncle. Okay? Yeah, all these you are seeing here, they are mothers and fathers, relatives of Majur, all of them. Kur, this is your grandfather. And this is your grandmother. The mother of Majur. Greet. All of them are your relatives. Ee yen, wɔ bï jam, wɛ̈ɛ̈r bï wɔ ke loor, man Kuur, ku ye man Agɔɔk aya, abï bɛ̈n bei nɔŋ wut Cöŋdït, ku lɔ mama Col, ku lɔ mama Ajik, ku bɔ̈ Sultan, ku bɔ̈ Sultan aya, Anyaŋ Kɔriɔm. Ke kedhie abï jam. Wël bï ke lueel aa wël loor ke, ke tiŋ Majöŋ wut cök. Yen ke tɔ̈ bï wɔ tɔ̈ thïn. Raan bï bɛ̈n ëmënë, ee yïn, yïn wut Cöŋdït, yïn ka bï jam. Raan cɔl Majök ë cï kuc guut wën caal. Wën cï lɔ Kuur ë bï jäl lɔn wën ë mïth wään mïth cï ke dhïc. Man ë ya lueel wär acie Kuur caal wën cɔl Majök. Ku yöök ɣɔn alɛ bär thiëëk, ku lueel cɔk wëndu thiëëk. Ku yöök ke aa jɔk ka aa ye liɛu ka ɣɔn cï wëu le lö. Aa wëu ke thiëëk kɛn ke tïŋ. Ë man acï en ke guäär ka jäl ŋen guɔ guɔ ŋen guɔ thɛɛr. Ë bï nyan cɔl Agɔɔk. Këdiɛ̈n luɛɛl kë. Aluɛl adë, Majök ë jɔ jɔt. Man nɔŋ thɛɛr duön man wek kɔc ë na cï raan jɔt ke kɔc guëër piny. Cï man Agɔɔk acï tïŋ, acï man Kuur tïŋ. Raan jam ya wek kɔc, ee kënë piɔ̈ndiɛ̈ lueel. Ku cän Majök adhuk ë deŋ. Ke jäl jɔt man ajäl bï yök. Ke ke cïn mïth piny ke wal ke bï kënë ka dït ke. Acan ë leec man Agɔɔk. Jäl bï yök rɔt man. Yïn cï lɔ nyin. Of this family. Ke luɛl ka Kuur dhïc wec acä. Yïn ca dhɔŋ kaŋ cä man Acol. Alë wek acä cä ya. Man aya lɛc, kɔc abï lɔ̈ŋ. Ke kɔŋ yïn bɛ̈n wala mïth ke kɔŋ ke dhuk. Aya lɛc. Wek ca thiëëk ku duaar. Ke dɛk bï wal yïn ke dɛk. Cɔl adeer yïnku. Ë cɔl Eunice Dho. Eunice Dho. Panda, raan dït ke kɔn tïïk. Në paan ë bɛ̈n ë ye jam wär ŋö yï rɔt kɔn tïïk. Ee yen ke ye wɔ yɔ̈ɔ̈k ku lueel kɔc pandan cï tïïk tiŋdiɛ̈ wär bɔ̈. Ku ye duɔ̈r ŋuɛ̈ɛ̈n wɔ piɔ̈ɔ̈th yïn cä gɔ̈k dhiëth wën cï Kuur dhiëth. Në panda tënë, në mïth cä ke bɛ̈n, ke ka yï nyak ke kɔn kaai. Na bär wäär kï yïn ë nyak ke ka kɔn ke dhiëth wën. Ku thiin cïn ke riëëk kï yäc ku ɣääc ke ku bɛ̈i ke yär piɔ̈u. Man Agɔɔk. Ee ku ku lɔn yïn wɔ ŋïn ku, ŋïn cï buɔɔr ŋoot kedhie. Ënë cï Majök yɔ̈ɔ̈k në pɛɛi 12 run ku lɔ. Yal ëlä mïth ke wäär yï cä athiakë. Yal ëlä na tɔ̈ gɔ̈k baai tënë anïn ɣɔ̈k ke thiëër. Man jiël ë tɔ̈ tïŋ yïn ku wëu cïn ɣɔ̈k ke thiëër bï ke bɛ̈i. Yal ëlä në cɔŋ Agɔɔk. Atɔ̈ baai tënë man kɛn miɔk gum. Man thiin cïn ajɔ bɛ̈i atɔ̈ miɛt piɔ̈u. Cie Kuur jɔ bɛ̈i. Abï dhuk ke ye raan dït man. Cän kë yen a raan dït a, yïn Majök ake lɛ̈ŋ ke ɣɔn miɔɔr man. Yen ke mut ke nhïïm ɣɔn ler ke thukul. Bï kɔcken abï läŋ man. We going to pray. Yïn ke jäl a raan dït yen paanda cïn ba jäl lɔ. Ku Agɔɔk aba lɛ̈k këdï cï rɔt la cɔl thiaak tïŋ yen, yen thiik paan tïŋ. Agɔɔk na guöör man. Ku kɔc cï lɔ̈ŋ kä. Yïn bï moc bɛ̈n, moc bï kuɛth arëët. Wɔ cɔk kueth. Acïn këdït ba lueel, acï Majök dhuk raan dït, cï ka ya lɛɛc tɔŋ yïn man Agɔɔk. Ku ca bï yïn guɔ̈p cän yïn miɛc baba du guɔ̈p, yïn kuc kuan du guɔ̈p ku miäk kɛc kuɔn. Cï bï tɔ̈ ɣööt tënë, yïn bï laar ë cuɛi thar, ku ba diäär moc ku ba ke ŋïn. Ku ca leec rin ke Bɛ̈nydït, amï kɔc cä bɛ̈n päl. Okay. The one who is here. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ca piŋ aye lueel rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. My name is Eunice, Eunice Ndongo. Alueel an ye cɔl Eunice, Eunice Ndongo. And I'm wife to Majok Wutcök. An ë tiŋ Majok Wutcök. Palek. Ɛn ë tiŋ Palek. Also, I'm proud to perform. Alueel an rɔt leec, an ë tiŋ Pakɔm. And coming today here. Bɛ̈n can bɛ̈n tënë ëköölë. It was a bit hectic. Alueel ke ril yic amääth nɔŋ ka juëc ca yök. But God has made it through. Lakin Nhialic aca kony agut ba bɛ̈ɛ̈i tënë. I'm so happy to meet everyone. An cï piɔ̈u miɛt arëët acan ca we yök wedhie. To meet with my mother-in-law. An cï piɔ̈u miɛt acan ca yök wän man Majök. And my father-in-law. Ku jɔl a wun Majök. Jarik Moiche. Ku jɔl a Jarik Moiche ke cï. I'm really appreciative of the reception. An cï piɔ̈u miɛt arëët luɔr cï wek ɛn loor. I feel really blessed and loved. Ɛn ë rɔt yök ɛn cï thieei wän nhiar. Yeah. I'm speaking on behalf of my kids as well. Ɛn jam ya röör mïthkiɛ̈ ya. They are also happy to be home. Apiɔ̈ɔ̈th miɛt ya cän bï bɛ̈n paanden. And when they go back, na lek dhuk ciëën mia, they will have a testimony that they have been to their homeland. Ke nɔŋ kë bï la nyuɔɔth man ade ke cï bɛ̈n paanden lek ke dhuk Australia. They have seen their culture. Aka ke paanden acï ke ŋin, ke yï kɔcken ke looi. And they have missed their people. Ku ka ke cï kɔcken ŋaŋ arëët. That's all I have to say. Yen ke kë lë ba lɛ̈k wek kënë. Thank you for your welcome. Wek ca ke leec arëët luɔr cï wek ke loor. Thank you. My name is Gok Majok Majok. I'm from Palek. I just want to say thank you for welcoming me and my family. I'm very happy to be able to meet my grandfather and my grandmother. Wek ca ke leec. Jiël en tïtï Maasai land. Maasai ë tie gut bï bɛ̈n tënë. So, ë tiŋduɔn, ka bï ke looi, aa ka cït ka ya ke looi. Acï lueel nhiɛɛr ku lueel ɛn, ɛn rɔt lɛɛc, ɛn tiŋ Palek, ɛn rɔt lɛɛc, ɛn tiŋ Pakɔm. That mean ë wek gam, ku ke Pakɔm gam, ku ke Palek gam. Ku ke nyan Maasai. Na cï jäl yööc ë man ka jɔ kör bï rɔt nyic ku bï rɔt nhiaar. An man kääc tënë an raan ë cɔl Tuŋ Kuur ku Makuur Kuur. Alec Nhialic. Alec Nhialic. Akur ca jäl, yen ke cie mony diäi ku jiël adhial. I thank God for you. Yen a lɛc wäär yï wɔ kë piŋ yï ba bɛ̈n abu yï ë cunyë. Na cïn kë dït ku leel, yïn cu leec ku Nhialic kenë yïn. Kë can piɔ̈u miɛt ë wëndiën ë cït kë cï gäk wäär cï thïn. Wɔ kɔc ke dhïth en ken ku muku. Kë ya jäl leec nɔŋ yïn arëët diöör ëbɛ̈n ëbɛ̈n, ya jat ŋïn ke diɛ̈r. Ee ye diɛɛr ku aa ke yï ke ca wäär we diäär ka ɣeer, ku tëëu yï thïn ku kuöc nɔn dï bɛ̈n. Aca bɛ̈n ëköölë, ku lɔ rɔt jɔt miäk, ke ka ba bɛ lɔ jɔu diäär kɔ̈k ka tiŋda, ku wɔ leec yïn, yïn cuk bɛ̈n ke yïn ye jur. Ka wɔ dïïr ke wɔ pïïr yen ka bï wɔ jäl diɛɛr apiny, anïn abï a thiëër ke wɔ diɛɛr agut jäl. Diäär moc ku kakë, abïn ke diɛɛr aba jäl piŋ, ake ciën yïndun bïn ke piŋ, ku ka ba jäl gur, ku ka ba lar America. An bï jäl jäl, an dhuk ciën, ku mɛnh ba thiëc ken yen ka bï wëu ciëk, ke bï ka diɛɛr tuöny miäk. Because he's my son. He's my son. Okay. But America, the mother. Okay. America. Yeah, this is the mother of our chief, Anyang Koriom. Yeah, he's called Ajit. Yeah. Yen, tiŋ wëndiën, this is, yen ke wun ku wa ku jɔŋ dït la jë. He greet you in the name of the Lord. Jɔŋ wu jɔ ke thiik. Jɔk luel ku tiŋ ku wut de man tiŋ de ne ma jɔ. Na cä ye tap abɛ̈n taŋ wɔ wïc ku tiŋ ku cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Acïn raan cï baai kɔ̈ɔ̈c ë gɛ̈r raan dït cï man cïn mɛnhden dït. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt abë paanden abï kɔ̈ɔ̈c ëköölë. Kën ke caŋ ë nyanden ku de thiaak miäk yïn wɔ ba cɔl awɔ ba diɛt cï man kööl wɔ baai tënë. Yen wek cuk ke le wek kɔc Majök, an cï Majök bɛ̈n acuk luel but tiŋdu jal ŋïn guɔ wut ë man gol wek na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ka bï bɛ̈n. Na cï Majök la looi aca bɛ̈n cä man ë ke miɛt piɔ̈u arëët. Rin cä bä ke jäl lëk yïn an cɔl Amerika Arɔu. Wani tiŋ raan cɔl Ayun Ayiɛɛr. Dhol ë dhol dhii ku kur dhii. Man yen ke kë can yïn muɔ̈th ke kënë. Ku din man jal muɔ̈th din din ke wek an jal waar ku la nya cie nyandun an jal bɛ la. An ë jɔ miɔɔr din ë bɛ̈i biɔŋ ë, ja bɛ̈i ku lɔŋ din. Amer acïn aka cïn bɛ̈n na duŋ ba jal muɔ̈r aber kɔc nuan ka yem. Yen ke din can muɔ̈th kënë din nya cï man ë nyandun. Yïn ca leec arëët, tik, ku cï mɛɛnhdu bɛ̈ɛ̈i cï man ë mɛɛndhiën, amit arëët, ayuk ke ŋaŋ buk ke tïŋ wudë. Nhialic abï kony. Paan Anyidi amit arëët, tiŋden ye thiaak acie la rurur, aman ɛn an cï piɔ̈u miɛɛr yïn tik wän col. Ë man kɔɔl wɔ cï mat wɔ ye diäär. Yen an cï piɔ̈u miɛt ka juëc ba ke lɛ̈k yïn aliu. Ë nyan wäär ayï wɔ diɛɛr ku man Agɔɔk, lakin miɛt ë piɔ̈u kë cï wɔ Agɔɔk ŋën ku yïn cï rɔt dhiëën. Yen yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. An ye cɔl Ayaŋ Tiëël Deŋ, an nyan Biöŋ, an nyan Makɔl Cuɛi. Ca ba muɔ̈ɔ̈th, man Agɔɔk. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, mïth kuɔn tɔ̈ Amerika ku ayï ku lueel lɛ̈k acï mïth acï ke bï ca nyin wɔ. Ca man cïn ke bɛ̈i wɔ miɛt piɔ̈u në wɔ, ku wɔ yïn cuk leec. Ayen, en ka tɔ̈ kënë na cak aye nyande wën ayuk luel man yen nyande. Juda, mïth kuan ka cï bï anyïk bï nyuɔ̈th wɔ. Man wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët yï go, yïn cï wɔ ŋën ke wɔ tɔ̈ kënë yen ke tande. So, ke wɔ rëër ke pïu ku yï, wɔ piɔ̈ɔ̈th naŋ ba de ke mïth kuɔ alë bï abɛ̈n na cak ku tɔ̈ të rac, ke mïth kuɔ alë bï bɛ̈n a mïth ke kɔc cït man dɛn. Ca. An ë cɔl Thil Malin Wa Ater. Tiŋ Pakɔm Paliëc. Amen. We cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. I greet you in the name of the Lord. An Agɔŋ Majöŋ wut cök, yïn cuk leec, ë lɛc bäth yen ka buk ya lueel. Nhialic cï kony, kë yïn ye nya paanduön, kony Majöŋ wut cök, ke ye meth ke taŋ wɔ. Kë looi yïn, kë yïn ye nyan jur, yïn nyan paan ye cɔl Kenya. Ee döör cït kë ɣɔn looi Nhialic ë taŋ Mary piny nɔm. Yen ka cï luöi wɔ ɣɔn week. Bï naŋ mɛnh nyan ke nyïïn tɔ paan Pale Anyidi. Bɛ̈t ba luel ake tiŋ ë Nyuak Marɛɛr, bɛ̈nyde ye cɔl Anyaŋ Kɔriɔm Doŋgo. Kakë, ku tɔ̈ wäär yïn cï wɔ nyic, bï kuɛɛt bï ya kuɛɛt ë cath yï, ku ye bɛ̈ny paandu cɔl ŋa? Yï piŋ ë yic, ku man köölë yïn. Yïn cï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r ca ŋën ë nyin. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, yum dït arëët. Ë wɔ ye lɔ ë man adï yuk yï looi nɔm lääu. Ë yön. Ku man yï wɔ kɔc. Yen ka yï wɔ miɛt piɔ̈nda lueel, ba luath piny aɣeer, ba la lëu nyan kuc däŋ. Kënë thiaak Thudan, wɔ naŋ diäär moc cë. Ku ɣɛn anaŋ wɛ̈t dhɛɛi cë. Ku ɣɛn anaŋ maröör cë. Ku ɣɛn anaŋ wuröör cë. Atɔ̈ aca keek yök an cï la Thudan. Aca keek lööm man cï wɔ ŋën yic. Ɣɛn ane cɔl Monica Yär Akuac. Ɣɛn ane nyan Makuac. Ane tiŋ baai tënë tiŋ Palɛɛr. Aywa. Ke ka wël cïn ka can ka yï muɔ̈ɔ̈th ka ke rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. This is a Agɔŋ Majöŋ wut cök. Wala piööc yum, ë nyandan ca yiën wɔɔk. Nyan cï piööc, bï piööc ku wël anɔm paanden. Na miäk thɛɛk ke mïthkuɔ, ke yïn ba maar alooi marɛɛr. Ke dan ye mɛɛn ye dhuk. Ke bï luɔi wɔɔk, bï luɔi wɔɔk thɛɛk miäk. Ɛn Nhialic ka be jɔu. Ɛn cïn wan ɛn, ben Nhialic jɔu. Nɔŋ kɔc bï ŋɛc la piŋ. Ɛn cɔl Malith Aguto, Malith Aguto Jir. Ke ka rin ciek ke. Ɛn mɛnh ba ënë, na kuen kuat, ku wɔ ye la mat. Ram ke diäär ke man wek mat. Man Agɔk, ya. Aye tiɛŋ kë cath ë ciɛm. Man Agɔk, acïn kë jäl bï yök köölë. Man Agɔk aca dac yök Kenya, wɔ cï dac yök wën ye. So an cï piɔl ayum cï kɔ̈k kɔ̈k cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acan cï bɛ̈n bï paande bï tïŋ, bï kɔ̈k ke bï tïŋ. Ka juëc bï ke lueel, abï ke jal lueel miäk. But a rin ciek ake lueel, kɛn bï dhiɛn lueel rɔt miäk. jï. Ye wulaŋ ka ka kuɔl ma. Ye wulaŋ ka ka kuɔl ma. Ye wulaŋ ka ka ni. Ye wulaŋ ka ka ni. Ye Ayan wok yen rur ŋeeny. Kɔn kɔn Kolnyaŋ. ë ke duɔ̈ɔ̈r acuk ye puɔl. Yen nɔm bäŋ cuk bï puɔl. Ayɛn acï kɔc wär ayɛn arït rec ka ya yɛn en tɔŋ nɔm ku kuur. Ayɛn cï rem thul, ayɛn cï rem thul. Ayɛn acï kɔc wär ayɛn arït rec ka ya yɛn en tɔŋ nɔm ku kuur. Ayɛn cï rem thul, ayɛn cï rem thul. Ayɛn cï akɛɛu ajuɔ̈ɔ̈r ë piny ëbɛ̈n. Ayɛn cï akɛɛu aciɛɛr ku mur alɛ̈k dhil ku be yen ke baai pan anyïdï. Cï akɛɛu ajuɔ̈ɔ̈r ë piny ëbɛ̈n. Ayɛn cï akɛɛu aciɛɛr ku mur alɛ̈k dhil ku be yen ke baai pan anyïdï. Ayɛn ke rɛɛth waŋ cu ye puɔl. Ayɛn yen nɔm bäŋ waŋ cu bï puɔl. Ayɛn yen ke duɔ̈ɔ̈r waŋ cu bï puɔl. Ayɛn yen nɔm bäŋ waŋ cu bï puɔl. Ayɛn yen nɔm bäŋ cu bï puɔl. Ayɛn yen ke duɔ̈ɔ̈r waŋ cu bï puɔl. Ayɛn arït, ayɛn acï kɔc ka ya yɛn en tɔŋ nɔm ku kuut. Ayɛn cï rem thul. acie piŋ thok Jiëŋ. Yen ke cök bï ku bɛ la daai piny de America. Bɛ̈n bɛ la baai në ɣön mei kɔ̈k, yen ke piŋ thok Jiëŋ. Kën acï luel thok kawaja, kë wɛ̈ɛ̈r, alek kɔc tɔ̈ tï, alek piŋ, ë miɛt piɔ̈u duɔ̈n ka looi, ku ajuëc ca piny, wɔ bï kɔc tueŋ ëtï, ke wɔ ye rou. Wɔ bï kënë, wɔ bï kɔc dït wän alë abuk ke. Open our program with prayers. So we will start the program with a word of prayer. Jɔŋda. Aya lɛɛc Nhialic kɔc piɔ̈u, wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn man cï wɔ kony në nïn ku në pɛ̈i, thɛk ke kööl cï wɔ ke ɣet ë cuɔl akɔ̈l yic Nhialic. Ŋɔ̈ɔ̈r cïn awut ku ŋɔ̈ɔ̈r piny de aɣeer agut cï bä ke tɛ̈m wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Wɛ̈ɛ̈r ë rec ë tɛ̈m ye tem ë thɛk lëu dhorou. Kën alim wɔ yïn Nhialic, na ca wɔɔk ca mɛ̈r në ye köölë, ke jam buk looi ë yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, alim wɔ yïn, ba cɔk gɔl ku në yïn ku buk thöl ë yïn. Wɔ lim në jɔŋ cath ke raan kën këriëëc bɛ̈n yök këpiɛth ku wëtic, kën alim wɔ yïn bï rɔt cï looi. Yen Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, jam bï looi ëbɛ̈n, ŋɔ̈thku ke buk gɔl yï ku buk thöl ë yïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen we panda, wɔ bï röt jäl päl piny, wek kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n, gɔl ë bäny, ku kɔckuɔ, man ye mɛ̈rkuɔ, ku diɔ̈ɔ̈r thii bɛ̈n diɔ̈ɔ̈r ayem, ku jɔl a kamaan kuɔ diäär wun Makuac, diäär payam Makuac cï bɛ̈n, ku jiël aruëëi kuɔn cï bɛ̈n ɣɔn wääc kedhie, we cuk kek leec ëbɛ̈n cie we bɛ̈n. Ë man thiɔ̈kë, raan bä cɔɔl, ee raan dït baai ënë, yen ka be juäc cï guiir, bï ke bï lɛ̈k yeŋö kut kɔc nïïm. Ë raan dït baai ënë, ë cɔl Agut Magɔ̈k Kurtum Kuur, man Agut Magɔ̈k yïn cuk loor, bä wunduɔ̈n ku kamaanku, bä ke bï lɛ̈k yeŋö kut kɔc nïïm man köölë. Rin ku Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Kë cï we bɛ̈n, ba we piŋ. An baai tënë, wɔ ke cï abä köör. Ɣɔn ku kuatda, acï lɔ thiëk arëp, go mïth awan ke dhoŋuan, le bɛ̈n ke mɛn thok, le thok wun cɔl Paluɛɛr en. Bɛ̈n ku jël raan nɔŋ wɔɔk, jël thiaak, tiɛŋ cɔl Bil Anyaŋ, jël bï thiaak en. Ke cï dhiɔp, go bɛ̈n ku dhil mïth ke dhetem, ku thou, ë kɔ̈ɔ̈c aya. Ajël Nhialic wɔ muk, ke wɔ muk wɔ diäk. Man cïn wɔ muk wɔ diäk, aköl ɣɔn bɔ̈ mony atiëŋë, go bɛ̈n ku jël jam atï, an cï thiik. Go luel athiëk ënɔ, go luel an cï thiik, go luel a Kenya, go kɔn kur dhiu ka. Abï kur dhiu bï cin bɛ muk wɔ yiic. Yen kɔn cï mïth bɛ̈n awan, ku ca bɛ thiik bä mïth bɛ la wan, ku ka bï Nhialic jäl looi, cie bɛ raan baai. Go këden, aye raan cï gär acï bï muɔ̈n, go jël cɔk atiŋ ënɔ. Acï bɛ̈n, kërë gäi. Gäi aman ɛn, dhiu ë lɔ kënë ka ken wan. Kur dhiu ë nɔŋ närke, nɔŋ närke peei. An, an närke en ke Bil Anyaŋ, kɔk Bil Anyaŋ, an närke peei. Aya, në nyi an cï piɔ̈u miɛt, wɔ cï cul bɛ gäi. Bil Anyaŋ, en ke number one. Ke nyi acïn kuan den cï gäi. An, kuc den cï gäi. Ee, bï raan pith, bï raan cuɔl ɣääc. Cï raan kuc ɣääc, an, nyi Bil Anyaŋ adït. Tɔ̈ ya. Kuan Bil Anyaŋ abï ɣääc ya bɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. In the name. Raan buk yen purtha, të naŋ wɛ̈t bï lɛ̈k mïthke, ee Makur Thɔɔr, anïn apɛɛc. Mïthku cï bɛ̈n ke, bä ke lɛ̈k wɛ̈t ë miɛt piɔ̈u ku wɛ̈t athiɛɛi. Cï ke bɛ̈n cï bï lueel yïn ŋoot yïn wɛ̈i. Ani bï rɔt jɔt wɔ wɛ̈t töŋdu bä lueel bï video bï luath. Rac akɔc akɔc. Arin ke Bɛ̈ny. Ke ara jɔt, ke Kërtho. Nhialic acä jäl kuny athiak. Wek tiɛŋ ëbɛ̈n. Tiɛŋ athiak ke kuec ke wek ë kɔ̈kë. An acï wun cä Majök yɔ̈ɔ̈k ala bär thiëëk. Ku ayɔ̈ɔ̈k cɔl yuɛ̈n thiëk ciëndï, ku lɛ̈ŋ kɔɔr dɛɛu ke diäk an bï lɔ thukul. Abï rɛ̈ŋ la thiëk ku kuöny. Ku ke gam ke dɛɛu, ku jäl piɔ̈u ŋuai, abï wën ë jäl thiëk wäär. Ku apiŋ ake thiëk, ku lɔ në, ku lɔ Kakuma. Go Malith Aguto man ë go lɔ ku cöl atiŋë. Ë cï nyan thïn ë dhïth, jɔl bɛ̈n ke kat ëlë ku kuöny. Diɛɛr bɛ bï kuat diɛɛr, guɔ malith ë mɛnh ŋan. Wëi ke man ë bï. Ku jɔl thok bɔ̈ tik, ku luel, wun monydu ke cï bɛ̈n. Ë rap ë jɔl ku kuɛ̈ɛ̈ŋ ŋö piny le. Guɔ. Jäl Majök ŋic ɣan cï. Aluɛl, ë këde kuur tuŋ ë yiic. Kuur dhiëu ë lɔ ke cït ëmën ë Majök ɣɔn ë nhial. Ë diäär bï la thiaak alaŋ arëp, ë bï la piŋ ɣɔn abï bɛ̈n ëtök. Alɔ mïth duöŋ wei. Wäär ye kuur jam kënë ba ciët kuur dhiëu. Agut man wäär cïn thiëëk ya. Kuc raan bɛ̈n ke mïth ke bɛ̈i. Na cï ke bɛ̈i, na yɔm dɔŋ ŋok a. You pray hard. Abï wën cɔl ayuën, abï kɔɔr America, abï kɔɔr amara Juba. Abï kɔɔr amara, ë cieŋë, en ke jäl a Nhialic. Duku ber ba kuëny ke dhil anyaŋ. Aman ë jɔku puɔl wei. Let it be like that. Aca yï cä man wɔ cï waaŋ, man wɔ diëk, we luɛl kɛlɛ we kɔ̈k, we cï lɔ̈ŋ ëmën. Nhialic ë cɔɔi awën tök, go bɛ̈n ku luk wakɔ̈u. Tëëkë Nhialic dɛ raan cïn kɔ̈u päl aa. Tiëŋ Aliɛɛr atɔ̈ we gäk arëët, acïn lɔ̈ŋ pei, jäl ke cï thiaak wäär aba, atiëŋ Aliɛɛr mär. Mɛnh thiëëc koor atɔ̈ në man acie jam. Läŋ këda bï Nhialic lieu thokda, akën tuɔŋ wec Nhialic. Ë luk wakɔ̈u ke mïthkë, këdiɛ̈n luɛl ke wek kɔc ë nyuc. Rin, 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 ke dhek rin, Mungu wajir. Raan buk pär, ë man Majök, ku wɛ̈ɛ̈r ben mɛnhde cï bɛ̈n bï leec loor, ku jël a wɛ̈ɛ̈r ben wunden cï bɛ̈n, ku kɔc paande kedhie ben ke dhuɔl lɛɛc. Man yïn Acol Deŋ Aliɛɛr, ba rɔt jɔt rɔt wɛ̈t töŋdu ba lueel. Ke cak leec we wundiɛ̈. Ke cak leec we nɛ̈rcä, bɛ̈n cï we bɛ̈n. An, nyan atëët ke ye yï rou Biöl Anyaŋ, ku käŋ Deŋ Kawɛɛn. Këdït cï we bɛ̈n tënë, ë miɛt piɔ̈u arëët ë tɔŋ ɛn, duɔ̈r cï we tiŋ mɛnhdiɛ̈ looi. Yen ke kööl jiël Majök keny kënë. Ënë na cä tiŋ mɛnhdiɛ̈ bï la thaai wäär akööl, ka kɔn aa miɛt piɔ̈u tɔŋ ɛn arëët. Majök ë ca yɔ̈ɔ̈k lɔ na nyïïr ke wäär yiic cä, mïth ke wäär yiic cä. Athiak keek, yeŋö yïn mɔ̈ɔ̈rdiɛ̈ la cä ku cï bïï ba bï ŋïn guɔ̈p? Ku we baai an tɔ̈ miɛt piɔ̈u nɔm, agɔɔk kë cï bɛ̈ɛ̈i. Na cï man kuur cä agɔɔk bɛ̈ɛ̈i, ke luɛɛl kë, an, acï jam wäär ku luɛɛl agɔɔk ke nyan kënë ayuɛ̈n ke thiik, Makur akën thiik, Deŋ akën thiik, Kuur akën thiik. Agɔɔk man ku yen ka cï la jam ya, ë ka cï le thiaak ë thïŋ tëtï, akaar bï mony mäl thiaak. Ku bï wëu cïn ke ɣɔ̈k ke thiëër, cän ka ye thiëër thiëër. Ee yen yïn man agɔɔk, an mit piɔ̈u arëët, yïn cï bï lo thok raan pei. Paandɛn ë tënë, ku jɔl tiɛŋ wëndu bɛ̈ɛ̈i, yïn jɔl jɔt jɔ̈ndɛn Bor tënë, yïn jɔl lo thok dan agɔɔk. Në kënë ë kër gäi, yïn man agɔɔk, ë ya cɔl acï Majök yï bï la lëu. Ku thoŋdu ë dɔc bɛ̈n tɔŋ yïn Malith, na ku tɔ luel ke Judɛn naŋ piɔ̈u. Ee yen yïn, yïn cï tiɛŋ ayuɛ̈n aca yök baai tënë. Ca luel wäär ayuɛ̈n ke lɔ Majök cök. Yïn cï tiɛŋ Aliɛɛr aca yök. Ë tiɛŋ Aliɛɛr ayuɛ̈n, acie raan läŋ kë tɔ̈ ke ye. Paanda. Wëndït cie man Majök en ke ya muthul mïth ke man. Aŋiɛc kë lɔn Aliɛɛr ë tɔ̈ ke yï. Ku atɔ̈ paanda ɛn Bor tënë raan cï liu ayen tiŋde bɛ̈ɛ̈i. Ku bï mɛnhdun kɛɛc yïn. Bï ya muthul tiŋ raan liu. Man tiŋ Aliɛɛr ka yïn muthul yen. Tiŋ wut cök ka ya yïn cï mïth ke wut cök ca bï ke wën aka ca ŋic. A yïn kë laŋ maŋɔl dun thok. Yïn ë ca thiëc kë lan yɔŋ kë cï wa jam ɣɔn yïn go luel mama ke ba jam të mec, ku an laŋ thuɔŋ maŋɔl. Yïn laŋ miäk ke kuɔn kuur ke na laŋ dhuɔɔk, dhuɔɔk thii ya tɔ̈ ke diäk. Tiŋ kuur ka. Kënë ee tiŋ Kɔriɔm dou, man Sultan. Tiŋ pan cɔl Malith Kuai atɔ̈ ënë. Adhil Nyɔk. Adhil Nyɔk. Kuën Malok, tiŋ Sultan atɔ̈. Adiäär moc. Akon Deŋ Lual. Akuɔt is also here. Ake ca ke cï nyuc nɔm wäthii, ku luel kë rinken kedhie, acä bï bɛ yiɛɛt piny. Man, an bï baai aba päl. Wundiɛ̈n aca jäl leec ëbɛ̈n luɔl cien mɛnhdiɛ̈ loor. Muɔlëndu, ë cï lɔ tɔŋ ɣöör yïn, yïn ë bɛ̈n. Ke laar an, The mother of Majok. This is the elderly daughter in the family of Ku ke riääk acï mïth jäl kedhie. Akɔ̈l ë cɔl diäär ke dhïn kedhie acä bɛ kueen. Kɔc kakë cï nyuc cï nɔm wäthii, ayï nyic rinken kedhie. An ke Mary Acol Deŋ. An mɛnh Many Deŋ. An tiŋ Anyidi. Anyidi. Ayun Anyin Dhol. Ku wɛ̈ɛ̈r alɛc bï gam. You're welcome. Paandɛn bï bɛ̈n ë man kööl ë wec ku ke loor rin ke Bɛ̈nydït. Kamaan kuɔn wääc, kɔ̈k ë paanë, ruɛi ke kur dhiu, ruɛi ke wut cöŋ ë Baköör, baai ëbɛ̈n, paan Bor cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ke bäny kuɔ thïn, wek cä ke loor rin ke Bɛ̈nydït. Ë loi ku en ee kë piɛth, aya lɛɛc, lɛɛc en ke yïn ku paan ë Majöŋ, wut cök. Bï wɔ lɛɛc gam, acïr diäär cïr ke tiëŋë, ke kök ke diëk, can ba la bɛ̈n wɔ raan, ee töŋ de ke thiekic, thiekic arëët, na man Agɔ̈k aca leec, kɔ̈k yï man Agɔ̈k aca ke leec, ya yök ke ye kuan piɛth. Acï kuan piɛth, cï nyanden gɛ̈ɛ̈r, can alɔŋ kɔ̈k kɔ̈k kën cam ke, kën bɛ̈n ke ɣɔ̈nkë. Ku na ye kɔc piɛth, cï man piɛl ke, ke cï ke man Agɔ̈k ya bɔ̈. Man Agɔ̈k yïn cuk loor rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic abï a tɔ̈ piny. Ë kuan, yen ke kuan, paan Bor kënë ëbɛ̈n. Ë ye gɔl thok ë Duk, ke cɔl cuɛi, kek aa bɛ̈n ë man ë luɔr. Man acie kɔ̈k ë yï Majöŋ yen ka, na ca bɛ̈n ë man kɔn, acïn ka juëc ku lueel. Thöönë ke buk ca rɔt arëët. Ke dhël da bɔ̈ dhiac ke yïn ë wɔ dhëkër roc, man cïn wɔ dhëkër roc man kɔn. Kuan aca piŋ ënë, dhiëëu ë kuan, dhöl ë dhiëëu ku kur. They are brothers. Kur dhiëëu en ke yï, dhöl dhiëëu en ke ɛn. Ɣɔn cïn kuur, cïn kën kɔ̈k ke la bɛ̈n kënë yen, yï wɔ col dhiëëu ëbɛ̈n. Na cie kur dhiëëu, ë cuɔrden nɔn ke dhiëëu, kɔn ke col Nhialic. Go wën kur dhiëëu go yïn la bɛ̈i. Ka ya lɛc piɛth. Acie mïthkuɔ, acï lɔ ku le rëër apiɛth, ku le bɛ̈n kënë week, ka ya lɛc piɛth arëët. Jɔ kuur, kuur aba yök kuur yï lääu. Wäär ë ca lueel ku lueel, wɛ̈n ë muɔny Paleer, wɛ̈n ë muɔny Pakɔ̈k, wɔ thïn wei. Ka ye kuan wën. These are all your relatives. Na ye mɛn tɔ̈ thuk ë marɔr, ka cïn raan cï raan acï bɛ̈i. Bɛ̈i ke raan cït man Agɔ̈k, ke jam lueel. Victor Ayun Anyiɛth, nyin dhol. Rɔt nyuak. Ai, we yïn piɔ̈u Majök. Na le bɛ̈n päl ëbɛ̈n, ale bɛ̈n në jɔl ool. Ke ka nhiaar arëët. Ɛn man cï piɔ̈u nhiaar arëët. Wäär yɛn diɛt arëët. Na jɔl tïŋ Majök, ŋadï jël bɛ̈n. Wɔ yɛn a wɛi guɔ̈p. Ku na kɔ̈u wɔ ya wɔ niɛn. Na la nin. An jël bï dɔm, wɔ luɛl Nhialic en ariɛɛr. Bɛ̈ny nyïïr ke, nyïïr kuɔn ke kuɔn, bï aŋin cï yïn, bä ke ya bɛ̈i paan. An piɔ̈u miɛt ë wä guɔ̈në, yïn cï piɔ̈u nyaak, piɔ̈u nyaak yïn, yïn nhiaar rëët. Your heart is so open and I love you so much. Yen ma guɛl ke wundɛ̈ɛ̈r ya ke tïŋ aya, ma guɛl ke wundɛ̈ɛ̈r. Tïŋ aya. Aru tïŋ apale. Tïŋ aya. Ya diäär kɔ̈k acuɛɛr. Ya ma yɔ̈ɔ̈r ke wundɛ̈ɛ̈r. Ya ma guɛl ke pale. Ya diäär kɔ̈k ke pajɔk. Ya diäär kɔ̈k ke pale. Ayi, yi ke wundɛ̈ɛ̈r. Aya, aya, aya. Gɔl Kurtuŋ, ku wut cöŋ Maköör, Col Deŋ Aliɛɛr, ku Ayun Anyiɛth, kek ka piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ka lec raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, gɔl ë bäny, ku jël akamaan, ku jël abun, ku paan Pale bɛ̈n ë yïthke, kek ka piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ëmën thiöök raan ler wɔ thïn, awɛ̈ɛ̈t ka Ayɔm Doŋo, ë paanë, ë paan Ayɔm Doŋo. Atɔ̈ Gɔn Ayɔm ke dït, ku bɔ̈ Nyaŋ Ayɔm, ku jël Adhïn Ayɔm la, maŋ jɔ kɔc kuɔ̈n nïïm. Ëmën thiöökë, raan bï bɛ̈n ë Nyaŋ Ayɔm, raan bï jam nyin Nyaŋ Ayɔm yic, ee ɣɛn pan Col Malith. Yïn tiŋ wän mäth, ku yïn nyandï Agɔ̈k, ku yïn wëndï Kuur, anyi piɔ̈u miɛt bɛ̈n cï wo bɛ̈n. Ke ɣɛn Nyaŋ Ayɔm, kääc wän mäth dhiëëu kɔ̈u, ku nɔŋ piɛth cï tuɔl në wän mäth, ke ɣɛn mit piɔ̈u, kënë ka ɣɛn bɛ̈n ba lɛc bï gam. Wek kɔc kuɔth në juɛɛr ɛn en, Ayɔm Doŋo lɔŋ diäär ke rou. Tiŋ dïïtde, yen ka Kër Nyaŋ, go bɛ̈n ku dhiëth Agɔn Ayɔm, Agɔn Ayɔm anɔŋ Anyaŋ Kɔriɔm. Ku dhiëth mɛnhden rou, yen ee Nyaŋ Ayɔm ŋɛn aŋɛn. Ɣɔn cïn kɔn dä thiaak, go tiŋ thiin dä thiaak ëya, tiŋ ë cɔl Akon Dhiëu, Akon Dhiëu ke dhiëth Dhïn Ayɔm, Dhïn Ayɔm läŋ cï kɔc kun nïïm man köölë. Ɣɔn yï kɔn dac thiik, ku diäär ake ke cä thiɔ̈k ke, thaa ɣɔn dhiëth Nyaŋ, yen ke dhiëth Dhiëu. Anyaŋ ë mɛnh thiin ë Lual, ku Akon, ku Dhïn Ayɔm ë mɛnh thiin ë Lual, Akon Dhiëu cin. Go Kuɔt go jäl ke lɔ kuany tiim, go kööl anɔ̈. Go Kër Nyaŋ, ku Ayɔm Doŋo nɔm acɔt, mɛnh thiin cï baar cï man liu, bï jäl looi adë. Go Kon dä go lueel ë, abä ke mar anyɔu. Nyaŋ abï thïn ë thuar, Ku dhiëëu bï thïn thuar, man ë rim tɔ̈ ke guk kɔ̈k dhiëëu ke, aa rim ka ker nyaŋ. Ajël ɣɔn jël nyaŋ, jël Ayɔm Doŋo, jël pande ciɛɛt. Ku luel wek kɔc wën cï thïn thuar tök, wek ka bï jäl aa rëër tök. Ku yïn Agɔu, bï jäl aa tɔ̈ yï tök, ë mɛnh abaar acï lëu bï tɔ̈ yï tök, adek akök piɔ̈u wei. Mɛn ë mɛn ë dhiëëu ka kënë nyaŋ, yen ke tɔ̈ tɔ̈ wɔ tök wek kɔckuɔ. Na ɣöö raan dɛ̈ manë, ke luel ka mïth ke tiŋ tök, yen ke dhiën dhiëth wɔɔk. Yen ee kënë luel yïn tiŋ Majök, wɔ kɔc Ayɔm Doŋo, wɔ ye riɛm tök, në lɔŋ wuɔ̈ɔ̈rda, ku lɔŋ muɔɔrda. Acän ciɛk akër nyaŋ, ke ka dhiëëu cɔl dhiëëu, kënë wɔ tɔ̈ wɔ cï wɔ yic paat. Man cï kɔc dhiëëu piɔ̈ɔ̈th miɛt, wɔ dhiau wɔ kɔc Ayɔm Doŋo wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Në kuanda yic, cïn raan cï kan thiëk nyan pei. Ë wän ma dhiëëu ke cie looi mïthken bɛ̈n. Cï bɛ looi man ë mïth cï bɛ̈n, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Wɔ Nhialic Ayɔm Doŋo abuk cɔɔl, bï ke mïthke, bï tɔ̈ pan Ayɔm Doŋo në kënë wɔɔk, yen ke wɛ̈t ba lueel. Wek kɔckuɔ, piɔ̈u mit arëët, wël piɛth adek ke luel ke ajuëc. Kë jäl than yïn wän ma dhiëëu, na yuk kɔc ke thɔn cïn tök cie manë. An cï wëi bɛ la lik arëët ɛn nyaŋ, an jam ya bɛ liec. Kë ya mar lɔ̈ŋdu cï ya, ago pïïr rɔt waar. Acän cä wël kë acä niɔp, ë kë ɣɔn cien abär. Because I was Wɛ̈ɛ̈r kënë bär, ë cie ruɔn mäth Agɔu, manë wek kɔc dhiëëu, läŋkï wɔ piny de run. Wek paan Pakɔm bɛ̈n, paan Ayɔm Doŋo, paan Pajɔ̈k, bɛ̈rkï lɔ̈ŋ nyaŋ Ayɔm piny de run. Yen ke wɛ̈t ba tɔ̈, wek ca kek leec, bï wɛ̈tden akër bï lueel, ku bï jamda jäl awur. Raan röt bɛ̈n ëgɔn Ayɔm, ë Makër Wuɔi Aguɔt. We baai, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, bï raan cï bɛ̈n cï wɔ guɛ̈ɛ̈r. Wɔ cï kɔn thiäk ke wɔ, yï wɔ tök looi ë thaa thok, cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Kë buk looi ë Nhialic ka buk cɔɔl. Acän raan cï kën akën kan bɛ̈n panda. Ya lɛɛc ka buk yiën en, ku buk Nhialic cɔɔl. Yen kë cï wɔ la yiën kɔc. Kënë ayuk wɔ Nhialic leec, wɔ ka kɔn ë kɔ̈kë. Kënë ka yuk wɔ we cɔɔl, ku yen ka buk looi. Man Agɔɔk. Mother of Agok. Nhialic kenë yïn. God be with you. Ca wɔ nyuɔ̈th mïthku, ka mïthkuɔ. Ku piɔ̈n bï yïn ke, ca bï ya kɔckuɔ thɛɛr, ku yïn cuku leec. Kɔc ke yï Majök ke acak yök ke piɛth, cï nyuc paan yï Majök. Paan yï Majök ke kek tɔ̈ ënë. Ku ka cïn kërac, cï la thiaak yïn ë nyan Kenya. Nya bɛ̈n tik ëbɛ̈n ë dɛ ɣɔɔc, amanë, wɔ bï tɔ̈ në Nhialic cin, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Ɛn ë cɔl Michael Makër Wuɔi. Raan du bɛ̈n man, ai nɛ̈r kɛn ke Majök. Uncle Parɛŋ Anai, yen ka bï jam nyin Aŋakuei, ku yen ka bï jam nyin Pandiŋ Jɔn Aliɛɛr. Wek ca ke loor, mïth ke nyankäi në rin ke Nhialic. Man Agɔɔk yïn ca loor rin ke pïïr athɛɛr. Agɔŋ aa ya kuc, na yen Agɔŋ ë ya moor diäk, ku na yen Agɔŋ ë cï wut cök kathiëër ɣɔn. I'm not sure. Ɛn ke kënë, ɛn raan wën Agɔɔk, ayen ke ke le yïn nyandu cɔɔl. Ɛn jam ala yïn wut Pakɔm. Ɛn ë cï bä ŋueny, ɛn cï jam ɛn cï ya kaman ë tie wut cök ke dhiɔp. Man ë raan yuu wäär ë raan yï cɔl Acol. Ku naŋ a jam kɔc ke paan ë Makoor, jam Acol ke wɔ ke ka bɔ̈. Ku jël kɔc ke ke dhiëth wënden jël ke bï bɛ̈n. Ke ka cïn kërac, acïn thaŋ kuc Nhialic. Ke rou ke yïn wut Pakɔm. Ë dɛ̈l cï bɛ̈n ë we yiic ë dam kënë cïn cuëc wën. Ana kë thïn të tɔ̈ kaam ya Aŋakuei en ë kënë kɔŋ ɣöön, na naŋ en kɔc yïn wum lë ca ke ya ŋiɛ̈n ke ka yïn ya. Acïn yööcde yen ee yööcde le bɛ̈n ë ya cie man cïn man Agɔɔk ke la bɛ̈i ye. Man cï luel ë wën cɔl Majök ake kuëë thiik ke la thiik tëde akën kuëë thiik. Cï Nhialic cï raan cɔl amɛɛr të piath la piɔ̈u kɔ̈k abï bɛ̈n ke pïu kuɔn ke yiic cie man ka ye luel ake rin ke Nhialic. Aca piŋ nhial nɔn wën thïn tëde cï bɛ̈n kënë yen ënë. Kuur, Kuur yïn bï döŋ piny, yïn bï döŋ piny ba piëëc ë thoŋ Bor, yïn bï döŋ wan ë kɔ̈k kɔ̈kdu. Na ca thoŋ nyiëëc miäk, ke yïn bï jäl a ca lɔ moon ë, ku jäl a dhuk tënë. Ku yïn Agɔɔk, ë wun ë nhiac ca ŋiɛ̈n pol ënë ɣet cï märku. Ai nyïïr ayï ke cam. Awɔ yïn, awɔ yïn, awɔ yïn ke ke bï cam. Aka da yïn nyic, na na de ke yïn bï cam ka cï yï bï cam. Ɔ ke yï ke raan aye cam raan cït yïn aye kɔc juëc cït kɔc ke yï ke cam acï raan tök acï cam. Yïn cie nyan ë Majök, yïn nyan ë wut Pakɔm, man ë Pakɔm ë ka, we mïth ka Col, we mïth ka Col, yen ke tëde kënë. We cï baai aca looi. Na kɔc ë lek yic de reet cï man Nhialic ke ke tëëu ke diɛɛr kɛn ke yï wut cök ka jël a, ke cït maraya ka jël ke looi. Ku rin ke pïïr athɛɛr ajël tɔ̈ kënë week, ku we cak leec rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Raan bï bɛ̈n man, kɔc yï Bil Anyaŋ. Nɛ̈ɛ̈r Bil Anyaŋ man cak paande, man bɛ̈ny Col Curai, acuk loor, yen ke bɛ̈ny Pɛn, cän Bil Anyaŋ ë nyan Pɛn, paan cɔl Ater. Yen we cak ke muɔ̈ɔ̈th, we kɔc paan Bor cï guëër. Ë paan Pale, jɔl bï ya paan Pakɔm. Man a jam ala yïn man Agɔɔk, në culture da yic wɔ ye Jiëŋ, ka yuk Bor, ka ye Pale man cïn thiaak thïn, ku cï tiiŋ mɛnhde dhiëth, ka ye cɔl rin ke mɛnhde. Ku na ye të piɛth ye thiaak, ka ye cɔl rin wën cï babade ke ye cɔɔl. An a raan jam ënë, an cɔl Col Curuan Garaŋ. Garaŋ ë Garaŋ Anyaŋ, ku Bil Anyaŋ, Bil ke nɔŋ Maköör, ku Garaŋ ke nɔŋ Curuai. Cï ruɛc ka jɔl abï dhiith. Maköör yen ka nɔŋ wun rɔɔdu, man ye wën ë bil. An jam alë, paan acï ater thiɔ̈ŋ, ku ë bil ke ɣöt ë. Ke yï ma rɔɔdu man ë pa wɛɛŋ. Ku tiŋ dïït yen ë ɣöt ë many, yen ke bil anyaŋ, yen ë waidiɛ̈. Atëndë ba bɛ̈i man atɔ̈ baai yen ë tiŋ ë wën paandu. Ë nyan ë tëŋic, ë nyan ë kur agat beek. Man an jam alë, anɔŋ kë cuk lööm ënë man ku wɔ ye Jiëŋ. Käŋ ke rou aake tɔ̈ thɛɛr. Ku tök ke ye këde cam. Aye raan luel bï thiëk nyan paanden, nyan ë thoŋde piŋ, ku ye thoŋ ë tiŋde piŋ. Thiëk acie ya jur. Ee të cïn tiŋ cï rɔt piŋ kën yïn yöök thïn, yen ke të lë bïn thiëk thïn. Ë man thiëëk, ku kɛn guɔ jäl. Wɛ̈ɛ̈r nya cï nɛ̈rduön lueel en ke mony Aŋakuei. Thɛɛr wäär nyan cï raan cïn miëth nyɔɔk, ee ye thiaak adhɛ̈ŋ. Nyan cï liaac man aya lɔ marɔr wala liep thelun. Kë ba lueel ke man thiëëk, tök ke këduön wek kɔc paan wut cök. Ku kërë rou wek kërë man agɔk. Kenya ë paan go bɛ̈n bei thɛɛr. Abï liny cït kënë aye la kɔɔr ke yïn cuɔl athïn dhiɛɛra. Ku wɔɔk man ë wɔ ye Junubin acïn päraŋ yï Juba kënë Jɔŋgulei aliu. Ë ɣön cït ɣön, ku ye paan cï dɔc bɛ̈n bei thɛɛr. Ë cï yen ë ca yök ba en. Cak lɔ ya yuɛ̈n kënë baba de man ca yök ë wurɔɔdu ë de cï ɣöt yï ɣön na de kë yï ke ɣön ë tup. Ë man thiɔ̈ɔ̈n ë jam alë, ë wɔ ye Jiëŋ ka ye yï thiɛɛp piny nɔm akaŋ ke rou. Ee kuan ye lööm ku le rɔt bï thou. Kuan ayï raan dɛ̈ ba bï la thïn ku luel ke baai bï cieŋ. Na ye kuan ye thiaak ku bï ku jiɛl, ka cï raan ber ba lɔ luel kënë ŋïn wäär paan ŋadï. Man an jam akɔc cï guëër ënë ke. Aca luel aba rɔt la mar. Ku nyuɔɔth kë cï Kenya kɔn bɛ̈n bei ku kë cïn ë gam man adë kë yïn bï nïn ë ɣön cït ɣön ë nyuɔɔth ë të cït Juba bï naŋ paan ë wut cök. Bï rɔt nyuɔɔth paan ë Juba na ye jäl ënë mony dïït ke yen ben kɔn ala thïn acie bï guɔ lɔ America të meetic. Man ë ba thok jam bï kɔ̈k kɔ̈k bï la thïn an jam yïn ca leec. Ku wut cök alɛɛc aya. Ë man thiɔ̈ɔ̈k, këdiɛ̈n ca lueel abï jäl a luui kenë yïn. An jam ala yïn Pale, cït Pale, Pale diɛ̈n. Cït Pale kɔ̈k cï ɣööt yï pɛɛn, kë cär ke ka ye kuany yic. Man an jam yïn Pale cï Kenya thiaak. Nɛn Kenya yïn lë, ee cïn kë ye lueel an kɔɔr nyan ë Jiëŋ. Yöŋ na cï raan caal man kööl ë degree ka kɛ̈r Park Palace ku reec ɣön ë Jolon. Ku ke mama de cï waan cï man Acol acï waan ë Jolon yic. Yöŋ yic thiɛɛtde ë tï Park Palace ku mama de ka nin nɔn yic. So he has left her mother in a very expensive place and she allowed herself to come down in a too remote area. Man an jam an cï kɔc bär an jam ayïn na nɔŋ kë thiëtë tɔ̈. Kïn nyuɔɔth man adë ke paan cï dɔc bɛ̈n bei cït Kenya, acï raan thiek ke jɔ ciën lɔ thïn. Ë paandun aye yai en col thïn ku aye ru, rin ke wun wa jɔŋdït la jiëk. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wɔ cï nɛ̈ɛ̈rda cu leec. Aye lueel yïn man agɔk, kë cï miɛt wɔ piɔ̈ɔ̈th, ee kë cï nin ɣönë, ku të bï yïn thïn, raan buk yiɛ̈n purtha, ë mɛl ënë Majök, anan Deŋ Biɔn. Wek kɔc cï guëër, wek aa ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jiëk. Kë tueŋ ka cä, ee yïn ka ya muɔ̈ɔ̈th yïn man Majök, yïn man kuur në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jiëk. An man mama diɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jiëk. Ee yen en ke jamdiɛ̈ wal yïn kënë. Ke an, le muɔ̈ɔ̈th ku lɛc yïn. Cän ë paan nɔŋ kɔ̈k yen cï ke cath thïn. Ku të tɔ̈ yïn thïn anɔŋ kɔ̈k yen cï ke cath thïn. Especially particularly Australia. Ku ye ŋɛk yen tëde ku thoŋde. Ku wek yen, ala piɔ̈u yum arëët. See you. Ba mama du tïŋ. Ë alɛɛc ke gäm yïn. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wut Pakɔm, ku ma wo wun jɔ guëër, në rin cï ɛn cɔl Macuɛi Tuŋ Dhɔl Dhiu. Në kë jat raan rɔt miɛt ɛn piɔ̈u arëët, ku kë ɛn bï jam ciëën, ke dhïn cïn ë wadhiith, yen ke kë ɛn bï jam ciëën. Ɛn kun ë panë, ku ɛn kun ë panë nyaŋ, ɛn ke mɛn ciëën kɔc. Yïn ca leec, yïn man agɔɔk, yïn ca leec arëët. Kë lëu yï kë, wɔ ke cï kök, ɛn raan kääc cï nɔm, wɔ ke cï kök wɔ në mony cï thiaak, ë tɔ mäthkuɔn kɔ̈k tɔ̈ ɣeer nɔŋ aguɔ̈t ayɔm ku aguɔ̈t atɔŋ ku anyaar. Wɔ kɔ̈k ke cï kök. Në kök de wɔɔk, can piɔ̈u miɛt ëkööl kë cïn bɛ̈n wën ë mïth ke Majök. Cän ciɛth ku rok kï wɔ ke cï cath ku wɔ ye kɔc cï luk, wɔ ke cath ku wɔ ye kɔc lui baai, we paan Bor, ku we paan Pakɔm. Aca ŋïn cïn wäär cath ɛn rou wɔ në mïth, yen ke cï Nhialic ë lui akë looi mïth ke Pakɔm rok kï, yen ke cï mɛnh nyuɔ̈th. Wɔ ye mïth ke paan Pakɔm tɔ̈ ɣeer, ku yak kɔc piŋ ayak la daai kɛn jam raan cɔl Macuɛi Tuŋ, ku nɔŋ raan nɔŋ këden cï tɔ̈u, ke bï mïth akëckuɔ cï mïth ke Majök bï ke bɛ̈ɛ̈i Pakɔmic. Yïn ca leec, yïn ca leec man tɔ̈u wɔ kenë ku jiël ku lɔ ku Kenya, ke wɔ bï ya keny yïn, wɔ Pale. Ku na lɔ Kenya bɛ̈n Junub, ku yök wɔ ke Junub, ke bï ya Junub. Yen yïn ca leec ɛn, an bï dhuk ciëën, ɛn yïn ca dɔm ciëën anɔŋ ajin thiindun, ca yen yïn, yïn dek pïu. Shukran, an cï dhuk ciëën. Yïn man agɔk. The mother to Agɔk. Aye lueel yïn ca dɔm ciëën gaandun nyɔŋ thɔ̈, abï näk yïn. Yïn pïu de, ku jɔl dhuk paanduön. Ke kë ca luöi, kɔ̈k ya gɔk, man yïn bɛ̈ny nyɔŋ Deŋ. Rin ke wai kakë. Ku cä ke muɔ̈th adhia we diäär. We diäär ke woŋdï. Ye woŋ. Ala kɔn abäny yen. Nhian cïn thoŋ cï lɛ̈k a. Guɔ bɛ̈n acan agɔɔk, ya gɔŋ kään. Cïn cïp jam ŋiɛn. Ke en dhadu an ke jël a cak kuɔt. Agɔɔk. Kun nyan cï bɛ thiaak nɔŋ kɔc wai dhadu nyan atï. Yen ka ɛn bɛ̈n atöŋ. Kaar ba lueel ke. We cak leec bɛ̈n tuwe bɛ̈n. Mïth aa lɔ riääk. Na ca mïth kuɔ lɔ bɛ̈n. Apiath. Agɔŋden. Can nyan de ke acol agɔɔk kënë. Ya gɔɔk kënë. In the name of Jesus. Amen. Tɔ̈u kë diɛɛrë, lɛ̈i kuɔtde, ca lɛ̈i tääu në wedhie diäär këde. Ca lɛ̈i kuɔt tääu, ë lɔnden, ë lɔnden tääu ë nɔŋ ayäŋden ë teem ë pïm bäär, tääu da. Ba wai, wai, ba thiëëc. This is uncle. The name of Agok originate from them. From me. Look at my brain. The name originate from them. Yeah. Yeah. Ee yen, wɔ nɛ̈rda cu leec. Yeah. Nɛ̈rda cu leec nyɔŋ de ba jël anyuc bɛ̈ny. Cä thiɛɛi nɛ̈r cï gam. En ke nɛ̈r aca kuɔɔr, cä thiɛɛi nɛ̈r cï gam. Family. Wek cak muɔ̈th we diäär, bäny cï wek cak muɔ̈th. Yen ka, kë lɔn ë tiŋ aba yɔ̈ɔ̈k, kë lɔn thiɛɛu we muɔ̈thdun, kɔc tɔ̈ ke lɔ leer yöŋ muɔ̈thdu. That person down there. Muɔ̈thdu ë, muɔ̈thdu ë keny kɔc cït ke kɔ̈kkë. Na kë lɔn jal le majöŋdɛn nɔn thiɛk muɔ̈th, tiŋdɛn nɔn majöŋda tɔ̈ nou. Goku ya piŋ ke ye lueel an, bï lɔ. Goku ya lueel ke nyan ë juur acï bï bɛ̈n. Na ca cu ya tiŋdɛn majök cï man cïn bɛ̈n, ku yï tiŋdɛn thiɛk muɔ̈th man majök riöŋ ɣɔn, ku wa cï piɔ̈u jäl miɛt. Ke looi panda, tiŋ ë wëndït, ke baai kan gɔl. Na cak tɔ̈ acie, ke paan alë bï yï ke ye paan ë wëndït. Ku bï ya guëër cï man cïn e guëër, ke piɔ̈u amit. Cï man ë nyandun cɔl Agɔɔk, ke yuku cam ë nya, nyanda ye dhiëth ku bï mäl bɛ̈i. Ku thiaku tiŋda ku thiaku mäl, yen ke cieŋ panda. Yen ke cök kɔc cï dhiëth kenë monydu, ku ye panda, ka nhiar ka bï monydu duɛ̈r wuɔ̈ɔ̈r, ke lɔ tueŋ ajɔl bɛ̈n, ke cieŋ yen panda cieŋ. Na cï Nhialic ë ŋöör, aca bɛ̈n ke dik, an, bï piɔ̈u miɛt rin ke Nhialic. Raan ë bɛ̈n ëmënë, ee wut Palɛ̈k, raan ŋoot au bɛ̈n, ee wut Palɛ̈k abɔ̈. Acïn wël juëc buk lueel man, Agɔɔk. Ë Nhialic ayuk lueel dɔm kut Nhialic, piɔ̈ndu bïk bï kony, ë ka bï wɔ loor. Cï wɔ loor aya, ayuk lueel mu loor. Na cɔl ma jöŋ wut cök, en ke ɣöŋ nïïm. Cïn ë bɛ̈n wut thiik, mɛnh abï gäk. Ajɔl ayuɔ̈n thiik. Yen, ajë wɔ piɔ̈ɔ̈th duut thïn, bɛ̈ɛ̈r ë ma jök ë thiik. Ke ke kɔc thiëëk gäk kɔc bï thiëëk wut cïn col. Abuk looi, ee yïn ke looi wut yïn ke Nhialic. Paandu kë. Ee yen Anyaŋ Deŋ acuk leec wär Palɛ̈k, ë jɔl bɛ̈n ɣɔn ee nyin ë diäär. Diäär abï alɛ̈k thïn, nɔn thiëŋ muɔcden. Abï abï gam. This is a gift from your in-law sisters. A gift from family. This is a welcoming gift from the family of Majok. This gift to Managok. This gift is given to Managok by the Bakol women. Today, new one. Ku gift cï yen Agɔɔk, ee tiŋ mɛnh Ayuɛn. The gift is given to Agok by the Ayuen wife. Ku kë cï yen Kuur, ee tiŋ Aliɛɛr ke cï yen en. The other one is given to Kur by wife of Alier. Man ee miɔɔc duɔ̈n kënë. And the thong is for the mom, the mother. Ee yen, we cuk leec. Man thiɔ̈kë, wɔ cï ŋiɛc de diäär cï gäm tiɛŋ wɛ̈iden. Wɔ cï miëc de diäär cï yen tiɛŋ wɛ̈iden acuk ë nɔm lɔ, ku yen ke cɔ̈k, miëc ke diäär paan Wutcök Makuur, tiŋ Ayuɛn. So on the nyande cï miɔɔc adiya, yen ke cɔ̈k tiŋ Aliɛɛr, ë wënde Kuur acï yen adiya. Kënë lɔ, ku jɔl adiya diäär ku Pakɔm cï yen tiɛŋ muɔcden. Ë man thiɔ̈kë, nyin bï jäl ben ë nyin diäär ke Pakɔm, kënë ke bɛ̈ny diäär thii ke Pakɔm. Yen abï rin ke jäl lueel, ke wëëtden alɛc bï jäl lɛ̈k tiɛŋ muɔcde, ku jɔl a wunden cï bɛ̈n ëbɛ̈n ku kaman. Tiɛɛl Nhialic pïïr, we ca leec arëët ku we ca muɔ̈ɔ̈th, paan Pakɔm ku jɔl a kaman ken. Aca ke leec arëët cï bɛ̈n kë cït kënë. Bï rin cä ba kek lueel, ɛn ë cɔl Nyanyaŋ Marën Aliɛɛr an Guala. Ɛn ë tiŋ raan ë cɔl Malual Ajïth Nɔk Pakɔm. I'm a wife to Malual Ajïth Nɔk. Paliëc. Ɛn ke paandït rin kɔ̈k Anyaŋdït. Në thöny jam ɛn thïn kënë, ɛn jam thöny de bäny de diäär ke Pakɔm. Ɛn ka muk diäär ke Pakɔm ke ɛn ŋäär ke nïïm. Ku jɔl a diäär ka bï wɛŋ agut ɛn Pale ëbɛ̈n. Ku ɛn tɔ̈ paan de Pale ëbɛ̈n ke ɛn ye secretary dany. So kënë aya lɛc arëët, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët në kë cuk looi paan de Pakɔm ëköölë. So ɛn ka wël buk kë cït kënë buk looi paan de Pakɔm, bï raan cɔl Majök wɔ mar nïïm ku wɔ ye paan de Pakɔm ku jɔl a pïïr wɔ. Acan piɔ̈u miɛt arëët, ke ɛn Nyariäk wäär akun wäär piɛŋ ɛn en guɔ piɔ̈u miɛt arëët, raan töŋ cï bɛ̈n ee raan töŋ de diäär kuɔn tɔ̈ America. So kë ba lueel kë yïn ye man Agɔɔk kek aa diäär ku ka ca ke ŋën en ëkë. Ku na lɔ raan lëk aba bɛ la lueel ya diäär aca ke la yöök, ku ka muɔ̈th wek arëët. So aya lɛc arëët gift cuk ke gäm wek tënë gift, ya gäm wek tueŋ ee këde diäär ke Palil. Ka gift baai tënë, ke diäär ke Pajɔ̈k Palɛk. Oh, acïn wɔ ke we loor ke we ye pan Majök. We welcome you as Majok family to the family. So wɔ ke wɔ tɔ̈ ke wɔ nyuak, wɔ nïm ŋuan. Ya, wɔ nɔŋ Pakɔm ku Apïruɔŋ ku Lek ku jɔl a Kujɔk. Wɔ nɔŋ bänyken, bänyken atɔ̈. Raan ŋäär në baŋ de nyuak ke ɣɛn Nyariäk. Raan lɔ acök ë raan ë cɔl Abɔny Mac Kujɔk. Raan de bɔ̈ ke ye raan Apïruɔŋ ë raan cɔl Ayan Keny Biöör. Wɔ nɔŋ bɛ̈nydan Shabab de Marɛŋ. Raan ë cɔl Akɔn Amol, Amol Guut. Bɛ̈nydan Shabab de Marɛŋ. Na wɔ nɔŋ kɔckuɔn duli guɔ ya pande Pakɔm ku jɔl Apïruɔŋ. Wɔ nɔŋ Diŋ Marou. We have Pakɔm. Pakɔm ë yï rou. Duli ke. Wɔ nɔŋ Aja Ayor. Pakɔm ya. Aluɔk ku Apïruɔŋ ke wɔ nɔŋ Amer Mum Tït. Kek aa ka tɔ̈ pan Pakɔm Apïruɔŋ kakë. Na lööny ku dhöl miäk, ku cɔl Nhialic wec ke piɛl guɔ ba lööny dhöl, ka ba lɛ lɛ̈k diäär cï ke na de ke wɔ ke wai pande Pakɔm, akɔɔr ba jäl nyic that wën nɔŋ kɔ̈th diäärkuɔn. So diäärkuɔn ke akɔɔr ke ba ke ya nyic ya, na de ku diäärkuɔn ke anɔŋ ke dhat tɔŋ ke ku akɔɔr ba ke jäl a kony ya. Ke yen kɔc yï thïn ë të cït tënë, na cï raan töŋ yïn cï bɛ̈n në keek yiic, ke ba jäl a lueel. So an cï piɔ̈u miɛt arëët, pande Pakɔm ë göl acan piɔ̈u miɛt arëët, ku kë cï Majök lɔ wut cök looi, ee cɔl bï ya tɔ̈ ya ku Nhialic kën wɔɔk. Piɔ̈u miɛt arëët, an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku kɔ̈k ba jäl a lueel. So, bye bye. Ë wut Paliëc. Raan bɔ̈ America cï man wën, acït man abun kɔc yöök nïïm, cï kɔc guɛɛr ë nɔm. Man kööl yïn cï kɔc kut nïïm këde, yïn yor wɔ nïïm man köölë. Kë luɛɛl ke, wɛ̈t tök acä col dït lueel në. Acol dït ë mïthke acï ke kueen në, mïth kïn thiik. Ku aluɛl nɔŋ raan ye wec ɣɔn. Raan wec, go kɔc cie wec lueel yak a jɔ̈ɔ̈c kɔ̈u ɛn dac löny. Bï ya wec ku jɔ̈ɔ̈c kɔ̈u cï bï löny. Lɔ yɔ̈ɔ̈k Majök lë, tik ë moc caal, moc ë tik caal. Yɔ̈ɔ̈k Majök akut tuŋ ka, tiŋ wën kut tuŋ ë tɔ̈ diäär yiic. As his children. Yen acie daai dït bï ya col jör ɣɔn nïïm cuïn. Aluel këdït ca looi ënë, ee yen kɛn ë lɛ̈k yic, ee këpiɛth. Bï loor cï man ë diäär ke yɛtdä, ku kë cï Majök looi ënë abï Amerika lɔ thïn ëbɛ̈n. Pal tik ke kë cie loor thɛɛr. Welcome. Ku kë ca gɔl en ë dhël dït, kë ca ke bec. Adiäär cï ke thiaak aɣeer adhia loor cï mandun. Ee yen akɔɔr ba wën kuur tuŋ ba kuai bï tiŋ de wën kuur bï rëër kenë diäärkë. Ma wun Kueŋ Yuaŋ, Pakɔm, Paliëc. Ane cɔl Pancol Maliŋ Deŋ Wany Apiruŋ, ŋadï Payuɔŋ Pakɔm. Ë ka rin cieŋ. Kë piɛth kë, kë piɛth ku cï kɔc juëc cï, aye jäl tom guëër kɔ̈u. Acïn kawaja cï lɔ bï kan bɛ̈n panda tën, kën ka rɔt looi. Bï a lɛc da wɔ Pakɔm ka kë. Le rɔt dhiɛl mia, en ke piɛthda kën. Ke yen wɔ piny wa, ma nyuɛth ke ka lɔ ka buk lëu. Abuk lëu. Abï röt bä cuɔɔr acie yï we. We will see you climbing in Australia. Aman an, ë juɔ̈n ka aman agɔk. We cak muɔ̈th we ya Piruŋ Pakɔm. We cak muɔ̈th pan England ëbɛ̈n. We cak muɔ̈th kɔc payam Akuac. Kënë miɛt piɔ̈u, ku miɛt piɔ̈u. We cak kën Nhialic cɔɔl, bï raan guöp pial. Ee kër gäi kënë, të cïn Majöŋ cï wɔ thïn. Anɔŋ kɔc tɔ̈ wɔ lɔ kɔ̈k tënë. Wɔ jɛ thii wën ke, wën a jɔl kɔc ke cï wɔ thii wën ke ke, ke wɔ jal diaŋ nhïïm arëët. Ee ni man agɔk, anɔŋ kë tɔ̈ löŋda de Jiëŋ yï tënë. Aye luɛny nya, aluɛny nya ye thiaak ku ka bï, aye dhïïr wɔ bï thiaak wun peei. Ee ni jal looi, Nhialic kën yï. Kë rou, ba ye tɔ̈ ke cï piööc. Ana raan cï jam lueel wɔ ke ŋɛk jäl kut thoŋden. Lekin man cï wɔ piööc, abï rɔt jäl gueel ëmanë. So yïn cuk loor. Ëna bär yök të cïn bɛ̈n thïn ëmanë. Ku ye kɔc ke yök ke woi. Kë raan acï rɛ̈ɛ̈r të cït tënë. Ku yïn cak wɔ Nhialic, Nhialic në paanë. Dun tääu paanë, yɛn cï raan kën cï bɛ̈n. So wɔ wunda. Ya lɛc, ku ke bï kɔc lɔ̈ŋ. Raan kë cïn e jɔ wël juëc. Raan ëman bï en, wɔ tɔ̈ wën a wɔ daat tënë ku wɔ cie thiëëk röt. Ee kë yan ë yöök raan cï wɔ gam kënë, rin cä, raan cɔl Atheria, Riɛŋ Lual. Ade cip, cï payam, anyïdï, buma marɛɛŋ. Yen kɔc döŋ cï raan bɛ̈n ë bɛ̈ny Majöŋ Geu. Rin ke wun ku wɔ. Rin ke bɛ̈nydït wut Apiruɔŋ. Man bɛ̈ny bä rin ku jäl lueel ku bä kɔc ku muɔ̈th, bä jam du tääu. Ɣɛn ë cɔl Majöŋ Gen Diŋ, wɔ ka ke thiak acɔl Agɔk ɣɔn ë wut cï. Man Agɔk, wek ke lɔ ku jɔl raan pek lueel, yïn cï këpiɛth looi man köölë, ku ë ya lueel ayïn bï wɔ bï dhom, ku ka cï bï bɛ beer kɔ̈u, ku naan bä beer kɔ̈u, ke röthii kuuk tɔ̈ kenë yïn, nɔŋ yïn Majöŋ wut cök. Aluɛl ë cɔl ke kuöt kenïïm ke röthii kuuk ë Pakɔm kedhie, ku lueel wu baai aloi. Miëth kɔc lëu ë ya kërë, ee kë cï baai man nɔm, ku na cak yen këdït awai man, ka acie paan acï lëu. Mïth tɔ̈ America ë tïŋ kedhie amat, ku ka paanden ayek luööi. Ee ya luɔi bï Majöŋ wut cök bï cie riɛk. Riɛk Macar ë thiëk ë gölan ë nyan ë ka wäc cat cie manduunë. Yen ka tiɛɛm en wɔɔk ë gölan. Ee kaar kënë tiëŋden ë tiëk tɛ̈ɛ̈n ku go guɔ tuöl. Kuany ë diɛp ë diëk yïn. Na ye töŋ ya lim ku lɔɔr ku yiɛn ɛn ka tɔ̈ pek ke ya guɔ cï baai lëu bän. Cï baai man nɔm. Yen ke kë kɔc lëu. Röthii aŋöŋ nyïn ka ye cɔl röthii ku ke ka kɔc la tiit ciëën ënë man. Kënë acie paanda kënë. Wun ayop gël jök anɔny ma jök nɔŋ thiaŋ, cie piɛŋ a ciɛɛr ma wun lɔn. An cie men ya ba wuc yɔp wɔ, ku ja dhil yɔp cï köör aɣɔc thok. Ma kuur jɔt adöny ma riɛr ajɔt dan aɣɔc riɛr marum. Ma wun lɔl arir wuc aŋuɛn wuny tik baai min yɔc raan ëbɛ̈n. Anɔŋ kë yen ɣɔk col raan ëbɛ̈n ɣööc, gal kuɔɔc nïïm ku thäär arëm ë laai. Në cɔɔth dheŋ la thök, ma kuën buɔth arïïr ɣööc, aŋuɛn ɣööc ë tik baai min yɔɔc raan ëbɛ̈n. Anɔŋ kë yen ɣɔk col raan ëbɛ̈n ɣööc, gal kuɔɔc nïïm ku thäär ake laai ma gajäŋ. Ɣɔk ku col ë kööl de miäk, në cɔɔth dheŋ la thök. Ma kuën buɔth arïïr ɣööc, aŋuɛn ɣööc ë tik baai min yɔɔc raan ëbɛ̈n. Nɔŋ kë yen ɣɔk col raan ëbɛ̈n ɣööc, gal kuɔɔc nïïm ku thäär arëm ë laai ma gajäŋ. Yen kɛ̈ɛ̈th acïn rɔt biɛt, ɣɔk ku dhuk ë kööl de miäk, ë cï dheŋ la thök. Ba we thiic ë wun ajöŋ ë cɔt, ɛn ɣɔc thöny ë dheŋ bï we gëp pal ɛn dheŋ. Ɛn ë dheŋ gal cï thɔn ë lual gual yen ë deŋ. Wek ke kɛ̈n nɔm ke raan ajäl mɛɛr röör ë kuc yïn ataŋ miäk. Ɣɔ̈k thiäär jɔt ke puɔ̈u acïn alilit, ke cɔk abä nɔŋ miäk däŋ diëëŋ ɣöŋ bï dhëŋ mak ke jɔt. Aca wak abï ɣɛɛm cuɔl ɛn Mariar Awä. Ɣɔŋ Yarac Majök an cie wut ye gam ɣöny mɔɔr. An jɛ rɔt ë piath ë lip, ɛn ë piŋ Majök Akuɛi, Makuei ajɔt yär gɔl luɔc töör. Ɣɔŋ Yarac Majök an cie wut ye gam ɣöny mɔɔr. An jɛ kɛŋ jak abac, ɛn ë piŋ Majök Akuɛi, Makuei ajɔt yär gɔl luɔc töör. Ɣɔŋ Yarac Majök an cie wut ye gam ɣöny mɔɔr. An jɛ kɛŋ juak alip, ɛn ë piŋ Majök Akuɛi, Makuei ajɔt yär gɔl luɔc töör. Ɣɔŋ Yarac Majök an cie wut ye gam ɣöny mɔɔr. An jɛ kɛŋ juak alip, ɛn ë piŋ Majök Akuɛi, Makuei ajɔt yär gɔl luɔc töör. Ɣɔŋ Yarac Majök an cie wut ye gam ɣöny mɔɔr. An jɛ kɛŋ juak alip, ɛn ë piŋ Majök Akuɛi, Makuei ajɔt yär gɔl luɔc töör. Dït ë jam lë, Jɔn Mabur ë ben wut ke cï yam acär ku acï yam thiaŋ. Jɔn Mabur ë ben wut ke cï yam acär ku acï yam thiaŋ. Wek cä ke muɔ̈th wedhie, wek kɔc cï guiir ënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ëkööl, ëkööl thiekic arëët tënɔŋ raan ëbɛ̈n acän bï bɛ̈n ënë. Kë tueŋ ënë ba lueel ɛn, cï rin cï lueel nhial ë cɔl Anyaŋ Kɔriɛm ë Doŋgo, ku na yök ke rin kɔ̈k aye cɔl Anyaŋ Ayɔm ë Doŋgo. Yïn man Agɔɔk, yïn cuk loor arëët cï rin ke panda ku rin ke paan Bor ëbɛ̈n. Wäär akööl yen cï diäär moc ku kedhie ku paandu ëbɛ̈n cie rɔt jɔt ë miɛt piɔ̈u ka kɔɔr bï nyuɔ̈th thiëc cän ke piɛth ca taak. Yïn ë thiak ke ke liu thïn, ku jɔl bɛ taak cän ba jäl paan kɔ̈k ɣer ku ba dhil bɛ̈n agut ba ke bï yöök, ku ba ke ŋën guuk ku bï ŋëm. So yïn cuk leec arëët cï kë ca looi. Na dhuɔ̈k paan aɣeer miäk ke kë ba la lɛ̈k diäär moc kun cï döŋ aye lɔ lɛ̈k kek aye kɔc ke baai lueel ayakë wɔ bï neem. Ke mïth thii ca ke bɛ̈ɛ̈ikë, acï wɔ ke piɔ̈ɔ̈th miɛt acän bï wurken ku kuɛrken ku jɔl akokken ku märken bï ke bï tïŋ. Ee kë piɛth arëët we mïthkë, yïn Kuur ku yïn Agɔɔk, kë cä looi apiɛth arëët Nhialic kenë we. Ku ler kɔc röt kï kën ye lueel Macuɛn ë tuŋ monydu ku jɔl aa ɣɛn wɔ ye wäär yiic. Ku monydu wɔk wɔ ye wäär yiic wɔ ye. Kë ba jäl alɛ̈k monydu kë, lɔ lɛ̈k monydu man adë ke paanda ca la yök ke cieŋ. Ku wɔk wɔ bï ɣönda buk looi acän bï kɔc cï bɛ̈n yïn kë cït kënë yic. Lɛcda kërë tɔŋ yïn, kë piɛth ca looi ba jäl ku nyuɔ̈ɔ̈c të col, të cie të nɔŋ karaba. Ë kënë aya lɛc cï tɔŋ yïn. Kë kaar ba jäl bɛ lueel ë tɔŋ kɔc tɔ̈ biic, we diäär ke pan Pakɔm kedhie yithke nɔŋ Apiruɔŋ ku Payuɔŋ tɔ̈ America. Alɛ̈k wek ayakë bɛ̈n bä kɔc bɛ bï neem cï man cï man Agɔɔk baai bï luiit. Diäär kedhie amat ë cök tök, ku ka kuöc man cä mat ë cök tök, ke tïŋ ku na kën ke mat ë cök tök, ke ya luel alä mat ke wei bä ya tök. Yen ke caŋ de yïn man ë Jɔŋ Acäŋ Riääk, akɔɔr ba diäär moc ku lɔ ba ke bɛ lɛ̈k, cän yïn ë jäl wäär aköl ënë, lɔ lɛ̈k diäär ë tiɛ cän ba ke bɛ nyuɔ̈th ye ŋö ye cieŋ. An nhiar kë cï diäär looi wäär, ke diäär ke ka, aa ke cïn mar kedhie ka, aa jam ë wɛ̈t tök ku ka ye tök ayï ke looi. Ke yan ë lueel ake diäär ke akë piɛth looi acän kek aa ke ye mar, ku ka luel tök, ku ka looi tök, ku ka bï töŋden dhil cam. Tiŋ ë we diäär tɔ̈ bï America yen ke tiŋ yen ye bɛ̈ny diäär kuɔ kënë. Ku lon piɛth cï looi yen ë diäär kedhie acï ke mat yiic, aka cath ë tök, ku aluel wɛ̈t töŋden, ku ka cam töŋden, adhiɛl kɔɔr bä dhil nyiin nu, mat ke wei bä cath ë tök. Kë thiin yen ë tɔ̈ thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ee ke ye luel adiäär abï ke yiën aläth thiith cït kakuɔ wan yï Majöŋ Geu ku ya Theriak. Ee kënë ka cï rɔt dɔc looi aläth thiith kuɔn, ee ke ye cɔl association. He said, there is something that is very Yen ɛn ka muk Mɛrɛɛŋ këdït ë cɔl Jör Nyuak, kɛn executive chief, ku yen man yen ka muk diäär ke bɛ̈ny diäär. Ba na we diäär we nɔŋ bɛ̈ny kuɔn ya. So yakë röt riɛt piny kënë bɛ̈nyduɔn. Ca leec arëët ë lon piɛth cï looi. Ke kaar ba lɛ̈k wek, we röt thii tɔ̈ ɣeer wedhie. Acï ŋuëët acï lueel raan ëbɛ̈n ë riaar. Acï ŋuëët lueel ë nadë ke raan aa yiër paande ye kɔn cam ku bï jäl a Jiëŋ. Ba yiër paanduɔn cam na we mïth ke Pakɔm Apiruɔŋ tɔ̈ America. Bor bɛ̈n apur domde, ku wei dum lɔ pur dom nɔm, ku raan col ë gɔl dom thok. Yakë luel ba pur dum thok na. Ke röt thii tɔ̈ ke, ke röt thii tɔ̈ ke wɔ, në luel Majöŋ Geu ke, agum kën wɔ ke wɔ ye bäny ke, ba ke jɔr kɔ̈th na ku ke ka bï pan ë tiit. Bian ka ke lueel we daai ke wedhia we kɔc tɔ̈ tï ke ka lɛ̈k ke we bä ke piŋ. Jatkë mïth kɔ̈th, ke ka bï paan ë tiit, ku ke ka bï wɔ cɔl dhuk paan. Paan tɔ̈ në acie paan kuɛrkuɔ. Ɣɔ̈k kakë bï cam ë tɔ̈ yɔu, ku jɔl kɔc döŋ ayiŋic. Yeŋö cï wɔ määr ë tony ɣɔ̈k ya de wɔ kɔc ke cï riɔ̈ɔ̈c? Man akaar bï baai bï dhuk ciëën, ku bï ɣɔ̈k bï ke aa ke bɛ̈n wɛ̈r yɔu cï mɛn, ku acie bur määr ke baai aliu. Yen an bï kɔ̈ɔ̈c ë jam ni tënë, ku kë kaar ba lueel, I would like to congratulate you for what you have done. Kë ya lɛɛc ka gäm ɛn acän kë piɛth cï looi. Lɔ yɔ̈ɔ̈k monydu bä mïth piööc thoŋ Jiëŋ, thoŋ Jiëŋ ada. Acän thoŋda ka rir cï tör man nhiɛɛr yïn wɔk, yïn acï wɔ nhiaar ë cieŋda. Apiɛth bä mïth cɔny thoŋda. An bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït acï. Yeah, before you, I just took on the stage before. My name is Biol Magan Abuto. I one of the coordinators. I'm also a member here. Wɔ cie bɛ̈ny acuk lec wël piɛth kek lueel. Ë thon gɛc ke lɛ̈k paan manë, ku ke thon gɛc ke lɛ̈k kɔcken mɛi ke paan America. Raan buk yen purtha man Agɔk, kë piɛth cï tac cen bɛ̈n ba yen. Abuk yen purtha buk wɛ̈r alɛɛc bï lɛ̈k paande ku diäär moc ke. Na cï thök, anï ka bï jäl bɛ̈n. Man Agɔk, yïn bï jäl bɛ̈n. Ba wël cï ke lɛ̈k kedhie, ba ke jäl bï dhuk nïïm. Ba kë piɛth tɛ̈ yïn paanë, ba bï lɛ̈k kɔcku. You're welcome. Man Agɔk, you're welcome. Makuur ë wën ë Doŋgo de Biöör aya dhɛŋ wär Biöör. Makuur ë wën de Doŋgo Biöör aya dhɛŋ wär Moor. Ayɔm gel jiök ke wɔm jaal wun wa. Ayɔm gel jiök ke wɔm jaal wun wa. Aya dhɛŋ wär Moor. Welcome. Ee yen wɔ bï la tïŋ wɔdhie, abuk piŋ kë bï lueel. Aye lueel we ca ke leec rin ke Bɛ̈nydït, ajam thoŋ Jiëŋ. Okay, my name is Eunice Ndongo. Aye lueel an ye cɔl Eunice, Eunice Ndongo. I'm from Kenya. Ɛn nyan Kenyin. Wan cï jäl piɛth Palek. I am married to Palek. Acï piɛth Palek. Raan cɔl Majök Wut Cök. By Majök Wut Cök, raan cɔl Majök Wut Cök. One proud tiŋ Pakɔm. Ɛn tiŋ Pakɔm. Wo jan wo cɔɔl wo mïth ciëën ke yany lual. Buɔny mu dië wa tɛ̈ŋ de, amera kën ku thoŋ. Makundi të kɔɔm aye rem jal biöök. Mɔr mɛ, mɛ na bu gak. Cï kɔn mär mɛ cï mɛ. Thank you. Ee kë dït Makuei. Ka bï kɔm acie gam abac. Aye ke gam ku bï bɛl adhur. This is the mother of Nuer. Woi, cï diäär bï ka ŋa lueel ale ca thɛɛr. Agau Kol Miɔt. So there's nothing much I can say. Acïn kë dït ba lɛ̈k week. Because somebody who's overwhelmed and happy. Acan ɛn, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, arëët. And somebody who's really happy and overwhelmed, there's really very few you can say. Raan cï piɔ̈u miɛt arëët acïn ka juëc ke lueel. We cï ya nyɔŋ thok. We ca ya nyɔŋ thok ba lueel. Ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Because I've met with all my in-laws. Ɛn cï rɔ̈m ɣɔn ë kamaan cï kedhie, Palek, ku jɔl a Bor ëbɛ̈n. I've met with all my mother-in-laws. Marɔt cï yɛn. I've met with my father-in-laws. Ɛn cï rɔ̈m ɣɔn wurur cï ya. And I'm very grateful for how I've been welcomed with diäär ke moc cä. Ku ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët luɔr cï diäär moc cä cï kek a lor. I'm also happy that I've gotten an opportunity to meet all my brother-in-laws. Ɛn cï piɔ̈u miɛt ya can ba rɔ̈m ɣɔn wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i cä kedhie. And all the neighbors, everyone who has come out to welcome us. Ku jɔl a jiran kuɔ tɔ̈ kën wɔɔk tënë ya, kɔc cï ɛn lor ya. Ku ruɛi. So, when I was coming out here, Wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn. An cï bɛ̈n Kaŋkero. An cï bɛ̈n Kaŋkero. So, one of it, Töŋ de keek. I wanted to meet all my relatives from my husband's side. Ɛn ë bɔ̈ ba bï rɔ̈m ɣɔn kɔ̈k paan monydiɛ kedhie. And number two, Kërë rou. My mom passed away last year. Mama diɛ̈ thou run wäär cï lɔ. And I wasn't able to make for her funeral. An kën bï bɛ̈n ba bï këde bï looi, ë kɛn looi. So that's one of the reasons why we're here. Ee töŋ ke ke bï ɛn ya, an raan dhiau ya. So when we started this journey, Ɣɔn gɔl wɔ ke jäl ë be wɔ bɛ̈n ëtënë. It has been a journey of challenges. Ee jäl cï thiäŋ ka thiek arëët nɔŋ ka cï wɔ nuaan. Coming to Bor, Ba bɛ̈n Bor ëtënë. It has turned out to be a really hectic one for us. Ee kë ril arëët nɔŋ ɛn nɔŋ ka juëc ca nuaan thïn. Our flight was cancelled two times. Tiɛɛrda ë riääk arou. So we ended up paying for ticket three times. Wɔ cuk ke gam arou tiɛɛr kë rɔt bï lëu. Tiɛɛr kë rɔt bï lëu ke rou. So me and my husband sat down. Wɔ cï bï nyuc piny wɔ në monydiɛ̈ Majök. And I said to him, Aca bï jäl lɛ̈k en. Even though we are going to pay for another ticket, Na caku lɔ gɛm ku wuk kɔ̈k ë tiɛɛrdɛ. It is lazim for me to go to Bor. Ɛn dhil rɔt Bor, ba la yök ɣɔn ë kɔc cɛ. Even if it will destroy all the plannings we had, Na cɛ lɔ riɛɛk ka ke cuk ke juiir kedhie. The important thing is for my kids to come and receive blessing from their family. Ke ke töŋ ka thiek keec abï mïth cɛ bï bɛ̈n cï man cï ke bɛ̈n bï athiɛɛi bï lööm nɔŋ kɔc dïïrken ku nɔŋ diäär ku nɔŋ mïth ku nɔŋ raan ëbɛ̈n. So, acïn këdït cï bɛ̈n kënë ɛn. Acïn këdït cï bɛ̈n ya. But I wanted to come where my husband was raised and born. Ɛn ë bɔ̈ can ba bɛ̈n të dhiëth monydiɛ̈ thïn ku të bï en nhial thïn. Acan ba jäl bï yök cï man can ë yök yan tiŋde. Me and my kids, we wanted to sit down and eat and stay like just all of you guys do. Ɛn wën mïth cï nhiaar ba nyuc wën week ku ba cam wën week cï tɔ̈ duɔ̈n yï we tɔ̈ ku ba rëër wën week cï man rɛ̈ɛ̈r ɛn wën week. Their dad always tell them about Bor. Ayï Majök aye ke yï duɛɛr Bor, can ë cï bɛ̈n ɣɔn Majök. But something that is said by the mouth and something that is said, is seen are two different things. Kë ye lueel ku jɔl aa kë ye tïŋ awäc acï thöŋ. So it is really a great opportunity for my kids to come and see the different lives that they live in Australia and this life in Bor. Yen ë kë thiek arëët nɔŋ mïth cɛ bï bɛ̈n bï tïŋ ke nyin ë pïïr tɔ̈ Bor, ku jɔl aa pïïr tɔ̈ Australia wɛ̈c pïïrde, ku jɔl aa bɛ̈n cie kɔc guëër cie man bï ŋiɛ̈n ke nyin, then kë bï wönden ya lɛ̈k keek. So, as I go back, Cï man ban dhuk cen, all of you will be in my mind. We bï tɔ̈ anɔm wedhie, kɔc ca loor kedhie, kɔc cï guëër tënë kedhie, we bï tɔ̈ anɔm, we ba ke la taar. The lifestyle that you guys are living. Pïïr tɔ̈ we thïn ëbɛ̈n, ka ca ke ŋiɛ̈n anyin kedhie abï la tɔ̈ anɔm. Whatever we are able to do, me and my husband, Kë buk lëu wën monydiɛ̈, will be able to help. Abuk looi, kë buk lëu abuk looi. Somebody like Agok here, Raan cït man Agok ë, she was also growing up and becoming an own independent lady. Yen adït, ku ka abï dhil lääu, abï ka ke ya looi ëtök thɛɛr kɔ̈k bï bɛ̈n kë. And now that she's seeing the environment and how people are living in Bor. Yen ë daai, ë baai cï ŋiɛ̈n, ku ke rëër rëër kɔc Bor cï ŋiɛ̈n. So abï lɔ kën yen ya. So the way she's seeing it, she also carry it in her mind and see what she can be able to do for the people. Daai cïn daai abï muk yenɔm, ku ka bï la tak ya, kë bï luɔ̈i kɔc. So, cïn këdït ba lueel. Ɛn cïn këdït ba lueel. We ca ke leec arëët. Woi looi wa mïth ke nɛ̈ɛ̈r ke mama, ë ɣac Malual ë nɔŋ akɔ̈ jaŋ ë Lual nhial cu mɔl mïth rɔn ë ke yuaŋ aka ma jöŋ ë gɔt puɔ̈u. This is Man Agau again, Man Nuer Agau. She's so delighted. She has a welcoming song. That's why you see her always coming again and again. She's so happy. Yeah. Ɛn an cïn këdït ba lueel. I'm not going to talk much. Ë miɛt piɔ̈u ka ca nɔ̈k. I'm going to express my gratitude. Pan cɔl Pakɔm ë riääk tai tai. Pakɔm is no more. We are done completely. Ku ke paan nhiɛɛr diäär të wën ku ka mɛɛr röör, yek la bɛ̈i ba yï röör, piɛn ke wa dhiëth aman. The women who are married here love this place, but our fathers don't love this place. They don't love Pakɔm. Yïn ca nhiaar guɔ̈u në kë cïn baai Pakɔm nhiaar paan kënë ŋën yï nyin, ku paan ayï wɔ kɔc kan tïŋ. Ku jɔl lueel raan akaar baŋ ŋën guɔ̈u ye ŋa kënë. Ku yïn cï piny, aca tɛɛr raan ë dhïth monydu, ku cöŋ makuur. Yen ke këtï, aca jäl ŋun man köölë. Ba raan nhiaar raan kën ŋun. I thank you very much, for you have chosen a place you have never seen in your life. And today you have shown it to us that you have accepted Majok Wutcök and you have come to see your grandfather and your grandmother and all the relatives of Majok. Thank you for that. Dhil paan Wutcök Makur acie ke ye liaap, raan cal Kuur. Ee Makur, Yeriko. Kur is resembling Makur. Makur is there. Kur take after Makur. If you look at them, they are all alike. Ee yen, ee yï wɔ yï nhiaar guɔ̈p, yïn ku cɔk lɔ yï Kenya. Ke ka riɛm ke Wutcök Makur ka kuc, yïn cuk rïth aɣet ca thɛɛr. Even if you are from Maasai, from Kenya, this is the blood of Wutcök Makur, and this is the blood of Palek and Pakom. Yïn bï jäl anyuc në rin ke Nhialic, ke rin Pakom acie. You are going to sit down in the name of the Lord and in the name of Pakom. Wok wɔ ye cɔl acie muɔny maradi, yï tɔ̈u në mɛnhdu nɔm an cie muɔny, yen ka tï ayäŋ kɔ̈u. We are always visible, we are always seen, we are always known. This is what we have on this flag. Raan cal wën luk ee kënë. This is the boy, the young man who resemble your son. Yïn bï jäl anyuc, nyuc bï nyuc. Yïn bï nyuc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic abï aa tɔ̈ kenë yïn. You're going to sit down in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Aluel we diäär moc, we jɔkï yen miɔɔr woŋ. A bull. Bï we nïïm bɛ lɔ Kur. Kë ca tääu ë cök bä we piu dee. We jɔkï yen miɛɛr alip. Be we piu la dee kööl le we miɔɔr duön cuer. Yen ke we diɛ̈ kënë. Go ya mɛ̈r cä ku kɔ̈k cä, ke ye dɔɔc. Guruma jïn Malik. Alo, we jɔkï yï alip 40. Wek duöör ë bun be we thiɛɛi alë, be we thiɛɛi alë. Bï ŋɛr ŋɛn ë këthiinden ë bun kën abiɛt, bï rɔt lɔ paande. Kërë rou, alueel ka wur cä. Wäär yic Makur thɔ̈. Alueel aca ke yïn alip 40. Be ke rɔt lɔ ŋɛn bun. Guruma ya kɔm. Abu yï raan jɔl a yun anyiɛth. Jala gam kek. This is the gift of the old man from Pokom section. Diäär dït, group në Ajith Malek, ye ŋa bï yen ë? To the group of Ajith Malek, that is your token. Warɛgakde nɛɛr. Nɛ̈rken ke Majöŋ Wutcök Aŋakuei. To Majok Wutcök uncles. That is their token. Nɛ̈rken ke Kur Dhiëëu Wutpen. Wutpen nɛɛr. Kɔc yï bï la nhial. Nɛ̈rken ka col Wut Pawɛŋ. Wut Pawɛŋ. Nyïïr ke Wut Pakɔm. Nyïïr ke Wut Pakɔm, yeŋa bï yen ë? Aya kɔp ke, aya kɔp. Yen akɔn. Yen akɔn. Kamaan ka Aliɛɛr, adɔm cinden. This token is going to the in-laws of Alier, late. Diäär ke Pɛn. The other token is going to Diäär ke Pɛn. Diäär ke Pɛn. Kek athiik diäär moc cä, ku röör cä, aa ka ke bän ke we bï dɔm cin, ku bɛ̈n yɛn ë bɔ̈ rɛɛc. Ku bɛ̈ndiɛ̈, ɛn cï tiɛɛr acä gɛ̈t ë ka thiik ë bɔ̈ kënë ɛn ariääk. Ku kë tueŋ ë bä we bï ŋïn gup. Man cän we jäl ŋïn, ku jël Nhialic ŋëël aŋɔ̈ɔ̈r abä lɔ bɛ̈n ë kööldë, kɛn bï jäl abɛ̈n kɛn cï rɔt juiir. Man ë läŋkë, bä lɔ kɛn piɛl guɔ̈p, ku bï Nhialic abɛ lɔ ŋɔ̈ɔ̈r miäk abä lɔ bɛ̈n. Yen ke kë lueel kënë. Diɔ̈ɔ̈r ë diäär, ku wëndhën ë nhiɛɛr, aya yïn wut cök, yen ka bï jäl lɔ cɔl bɛ̈ny diäär. Aluel man agɔk ëlë, bäny cie cï bɛ̈n, adɔm cinduön, aba jäl lɔ guiir, ee kënë abï tɔ̈ ya. We baai, yen ë jamda ë rɔt thiëëk, ku ajuiir cï rɔt looi bɛ̈n ë rɔt thiëëk. Kë cï jäl döŋ kanitha ka buk cɔɔl, wɔ kɔc ke looi ajuɛɛrë, ee raan cɔl Pancol Malith, ku raan cɔl Malith Nakuto Jök. Na nɔŋ cï rɔt wuɔ̈c, ke pälkë wɔɔk. Anɔŋ raan cuk pën jam, ke pälkë wɔɔk. Läŋ yï piɔ̈u Nhialic abä thiɛɛi, laar pan Majöŋ cök, ku jɔl abɛ̈n cïn bɛ̈n, aya thiɛɛi rɔtde. Man wek kanitha we cuk kek loor. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ɣa cɔl David Nyaŋ Duɔ̈t Alith. Cï ɛn lueel Bible. Raan bï Bible lueel atɔ̈. Yen area kën anɔŋ kɔm acï. So wɔ nɔŋ wän madha. Joseph Makuɔl Akec. Yen ke pastor tɔ̈ kënë ke kɔc kɛ̈t dït. Ɛn guɔ, an cï tɔ̈ ënë, an tɔ̈ town cï, an cï luui ënë. So kë kaar ba bï lueel, ë ba we nyuɔ̈th abun kuɔn ke kakë. So ɛn acie Bible ba lueel kë ba tääu yen ye këdiɛ̈n ban thök manë, aya lɛɛc ba cï rɔt looi, acï rɔt dɔc looi nɔŋ kɔ̈k kɔ̈k. Na cï bɛ̈n cie manë, ke message ba lɛ̈k week, wek kɔc ë guëër wedhia, na wek we diäär, ca nhiaar thïn, na cï kɔc ke yï maar, ke Pakɔm apï ruɔ̈ŋ, cï ke röt maar ë tök ëlë. Wäär yï wɔ dhuɔ̈k, wɔ aa kɔc aa ke mɛ̈t yiic. Ku man wäär cïn kɔc jäl bï dït akuɔ̈c, aa jäl bï aa tek, ke kɔc wäär lɔ wac cök. So yen ë aya lɛc, aca lueel ya yïn man agɔ̈k, yïn ca lec arëët, Nhialic abï ŋɔ̈ɔ̈r, Majök, ku ɛn, ku Anyaŋ, man ye Sultan, wɔ ka dupa wan ye, ku kɔc ke aa mïth. Wɔ ka dupat ke monydu. So yen ka. Ale, yen ya riɛmda tɔŋ bäny wï, ale, yen ya riɛmda tɔŋ du ciëën. Ale, yen ya riɛmda tɔŋ bäny wï, ale, yen ya riɛmda tɔŋ du ciëën. Ni ruɔn ëbɛ̈n ë wulei bäny. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. We ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. An tiŋ kääc ëtënë, an cɔl Martha Yɔm Wil, an kam Yecu Kërtho ke ye duluäŋdiɛ̈. An ë tiŋ ë duŋ ë pädiɛ̈ ë theer ŋeer. Ajïth Malak ke ku Acol Aguek ke ŋɛk mɛnh Malane wɔ wan yen ku ajïth Malak ke nyan kɛ̈i kënë paan nyan kɛ̈i rin ke Bɛ̈nydït. An apiɔ̈u yum ë kanitha diɛ̈n yen ë muɔ̈ɔ̈t tënë cɔl Saint Peter. Alɛɛc ɛn week, këc bɛ̈n cïn bɛ̈n ë rin ke Nhialic agut tɔ yï mi löŋ thïn ë rin ke Bɛ̈nydït. Yɛn ë ke tande. Ɣɛn, an jam ë thoŋ ë Nuɛɛr apiɛth. Yïn Acol Aguek ke kën yïn adiɛɛi wään ë yuku rɔ̈u tënë cu rɔ̈u wa ɣɔl bï wa jɔr yɔŋ yïn wa waar. Yɔŋ amalan abï bɛ̈n an bɛ rɔ̈u riaar ë paan ë rin ke Bɛ̈nydït. Aywa, nyandun cɔl Agɔ̈k, alɛɛc ɛn yïn ë rin ke Bɛ̈nydït, abuk cam ba en ë ka ben nyuc piny nɔm ageer ëbɛ̈n ala thɔ̈c gur ku le cuɛi keer gur ë rin ke Bɛ̈nydït. We are going to gather again in the name of Agok in this family. We ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Nhialic abï tɔ ke yïn ë ya lɔ ku lɔ bɛ̈n ku yï ke mara. You will go and come again and again. Thank you. Araan jam tën, ɛn ke Pastor Joseph Makuɔl Akec. Ɛn mac kanitha Saint Peter tën. Wɛn acï piɔ̈u miɛt acän mama Agɔ̈k cï bɛ̈n kenë mïthke. Yen, kë yan piŋ Palek rur, ku jël ya Pakɔm bɛ̈n, yen aye lueel ya mama Agɔ̈k acie cɔl rinke. Tɔ̈ ŋö tɔ̈ wɔɔk në culture da, kë yen tik acie cɔl rinke, kë yen ë tiŋ dhäl. Kënë ë riëëu, yen acan piɔ̈u miɛt, acan cï kë looi ya. Kë cï looi kaman ke kɔc dït, cï luel kuur man cï bɛ̈n yen abï rɛ̈ɛ̈r ku abï muk nɔm, ku bï rɔɔth kɔ̈u, ku bï a cak ke ya riän, can ke culture. Kënë yen ke kë cï rɔt looi tɔŋ yïn kuur. Në Bible acan dhaman acï lɔ, yen atɔ̈ në the Gospel according to Luke, Luke chapter 15, ku lɔ kuel tɛ̈ɛ̈n ke verse 11 agut thök de. Akököl wën ye cɔl prodigal son, cï määr. Ka cï bɛ yök, yen ke message tɛ̈n. Na ca bɛ kueen, aba jäl a kueen. Ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛr, mama Gɔ̈k, ku jɔl a mïthke, ku Agɔ̈k, ku jɔl a Kur, kek, it's like kek aa kɔc ke cï bɛ, aa ke cï määr, kek acï ke bɛ yök. Wɔ ye kɔc ke paan Bor tɛ̈n, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Yen acie kɔc ke ka nyïït ke pei, wala kɔc ke Pakɔm ke pei, ë wɔ ke wɔ ye Greater Bor. Kënë yen acan piɔ̈ɔ̈th miɛr, acan cï bɛ̈n, welcome, acan yen ka abunda wadhia. Ɣɛn, an abun, ku yen të ruk athïn yen, ë paandu yen ke ruk athïn. Yen ke your area. Yen ke të ruk athïn. Wek an muɔny Tuic, le yïn abɛ kɔɔr, an muɔny Tuic, an muɔny Pakëër. Man an rɔt yök ɛn raan anyïdï. An wën paandu ya. Man yen ka köl bɛ̈n. Wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛr ku wa bï lɔ̈ŋ në yïn. Ŋö mama duɔ cï nyin jäl. Yen ke bï yïn acan ba bï lɔ̈ŋ yen, bï kɔc lɔ̈ŋ në yen. Yïn cu leec arëët acan ca ben wën mïthkuɔ, buk mïthkuɔ buk ke tïŋ, buk. I have seen this beautiful lady. Wɔ cï ke mïth piɛth ka cuk ke tïŋ. And is also a graduated lady. Ee nyande cï piööc arëët, acï piööc, Bor acï tïŋ, ee nyande cï piööc. Ee nyande cï piööc arëët, ee diktor acï kɔŋ apiööc. Man yen abuk thiaak. Yen abï a tïŋ. Kɔc bï thiaak, kë dït cɔl ayen, dït cɔl ayen. Man yen ke këdë. This is what we are going to tell Agok. Yen ke message. Kur yen raan thiin. And Kur, you are our young son. We are happy because today you have seen your grandfather, your grandmother, and other relatives. We are praying here in the presence of God. We are one. This is what I will tell you as my last message. I am happy. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Wɔ bï lɔ̈ŋ apiɛth, yïn ku leec cän ca bï rëër tɛ̈n. We thank you for you have come to this, në dhiëër bï kac, place. Yeah, dhiëër acï kac, but God will also be, God will protect you. Yeah, God will protect you. So this is what I will tell you. So, wek ca ke leec, wɔ mat lɔ̈ŋ. We are going to pray together. And ku jɔl ya luŋ le Kristano ku wɔ nɔŋ hɛrɛ ke jal ye raan, wɔ cï ke yen ke lɔ̈ŋ kɔc. We in the church, we have our hierarchy. And yen, so when Venerable, bï jam wɔ bï thiëëc nu. We are going Ayen wɔ bï lɔ̈ŋ. We are going to pray. Wɔ bï lɔ̈ŋ arëët wek kuat ëbɛ̈n. Raan wën cï a cɔl nyin wën cïn yï cɔl thïn yic lɛ̈ŋ yïn ya yï piɔ̈u cï cɔl wën yï cɔl. Kë wën yï lueel yen ke lɔ̈ŋ kë wën ca lueel. Ku wɔ bï lɔ̈ŋ, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛɛc Nhialic kɔc piɔ̈u wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn man cï wɔ kony në nïn ku në pɛ̈i, ku thɛɛk ke kööl cï wɔ ɣööt cin në Nhialic. Wɔ le cïï Nhialic de pan nhial ŋɔ̈ɔ̈r cïn awundu ŋɔ̈ɔ̈r kenë mïthkä, bï cï bï wɛ̈ɛ̈r tem kɔ̈u ku ɣet ëtën. Kë cïn tëëk na dïr ya dïr cï ke kɔ̈ɔ̈th ë nyïny de raan, wɔ ca muɔ̈ɔ̈th nhial agut cï bï wɔ deec. Yïn wɔ lim Nhialic de pan nhial, dït kedhie aa daai në yïn, cït daai në keek. Buk kɔn piny nɔm, ayuɔɔk ke yï lɔ̈ŋ ba kek ya gël Bɛ̈nydït ya tɔ̈ ke laau. Yen cie cï yan dït cï looi në ye kööl, cï wɔ nyan awundu loor kenë mïth, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Paan ë dït ë mony de thïn, ye paan ë dït ë wun ë thïn, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Yen cie keek Nhialic de pan nhial, ba ye yïn nhial, ya tɔ̈ kën wɔ në thïn, ya taak, ya deec, yen cie paan ë jɔɔk ku bï bɛ̈n, jɔɔk ku ya ye paan bɛ̈n Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, paan bɛ̈n, cie Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ku ba yen thok athiɛɛi piɔ̈ɔ̈th bï wään baai ënë. Ke cï ke käc piny baai ënë, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, cɔk dɔ̈ŋ kën athiɛɛi Nhialic. Bï dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈ ënë, bï lɛi bï ya tɔ̈ kën wɔɔk na kööl yï wɔɔk pïïr kedhie. Yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, kɔc bï thiäi kedhie, lɔ an bï ke lɔ thïn, gɔl bï ke tëëk në pïu yiic, kɔc bï kaar adïr, ku kɔc bï cath ke cök në pïu yiic, ba ke thieei në kam, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, ku ba ke thieei në tiim kɔ̈k ciɛth ke thïn agut cï noon yic, ku cï dhiëër Bɛ̈nydït, ba ye nyan awundu ba thieei kenë mïthke ɣön bï ke nin thïn ɣön rɛɛc kën ke kɔn nin ë Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ke yïn bï ɣön ë thieei agut cï thaa bï ke jäl ë thaŋ cï jiëër ë Nhialic. Ku kën aŋɔ̈th ku nɔŋ yï Bɛ̈nydït, ke ba luɔ̈i wɔɔk, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc bec cï man awundu man cïn bïnyde lueel cï thɔ̈n wɔɔk cï tɔ̈ thïn ë Nhialic, yïn ka bï ye kony ë tï, ba cɔ lääu ba tuany cï ye jiö, ba dɔ̈, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic cɔk arëët. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, nhiëër Nhialic, mɛ̈n Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kën wɔɔk. Athiɛɛi Nhialic.